Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar Maqli laer ma. Ngaq tsawrmyanr nar Maqnarseq laer kur ma. Lawr, yawqnan navluf ngaeq, yawqjawr navluf ngaeq gar tmr-a. Ngar nar yaerdawq khawqnymr baenae jawr nae gar mrnmq ma lawr. Ngar nar yaerdawq khawqnymr bae jawr nae yaerbof smrkhof jawrjir-awr nae oeqkhof tiqkhof-anr gar mr jawrjawr luf ma-aer lawr. Aqnyir Maqnarseq-aer lawr. Heupov nar beu ardanq bae pov nga lawr, nganyaf tiqkawv lof-aer yamawr dzoerlar-awq lawr, tiqkawv lof lar ur-awr nae laf yabif lar-awq lawr. Ngaq tersar gaqlar mya laq? Ardzaeq kaq jir nya laf maqngeur nar khawf ni, ngaq tersar gaqlar mya laq, gaqlar nar ngaq tersar gaqlar mya de laer bofdav naeqlaf-awr lawq. Maqngeur nar khawf ni maqgaqlar nya nar, or saqlaq ma-anr tersar maqgaqlar nya-aer maqngeur nar khawf ni, ardzaeq kaq jir nya-aer laer nar khawf ni, ardzaeq kaq jir nya laer aerlaf nya mae de. Nar, larkeuv shawq nar, tif laer toeqdav laf nya mae-ar lawq. Teumirnae nar larkeuv dzeur maq laer lawr bisiq lar-eu gharduq lawr. Nar khawf ni, aqjeq laer aqcawq mirnae sarcaf ghae-awr lawr, aqcawq mirnae sarcaf ghae-awr nae, aqcawq khawf ni yawqha cawq maqaer maqngeur nar khawf ni yawqha-euq aqda aqma, yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq-anr khawf ni lawr, ghaq bi yurgeuf mawf mir-a le laer aernar sarcaf ghae nya mae-aer haeq arnyaf khawf ni sarcaf ma. Sarcaf ghae-awq. Tiqkawv lof-aer sarcaf ghae ma lawq. ได้ยินครับ ขอบคุณนะคะ Dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma de. Dawqtawq de nganyaf khawf ni sarcaf ghae-a siq de. Hawqdzaq dzeur ma laq? Hawqdzaq dzeur ma laq? Tov ya ngae, tov ya narhaq-a. Hawqdzaq dzeur ma laq yaqnyir deuq? Nawr tiqjeqpaq maqngaeq laf? Hawqdzaq dzeur ma laq maqngeur nar khawf ni aqjeq janrluf le nymr lawr, bofdav laf nya mae de. Saqlaq ma-or, ircuf jeq ghaq taef siq maqngeur nar khawf ni hawqdzaq luf-eu saqlaq ma-or laer hawqdzaq dzar hawluf ma laer khawf ni maqngeur nar khawf ni tov-aer laf nya mae de. Jawrshar dov mya. Jawrshar, ya narhaq nga jawrshar dov mya laq? Jawrshar dov mya laq? ABS 36 yawmyaq jawr dzeur-ir maeq lawr, maqya mawr jir-euq lawr. Aerkhawf ni haeq gar keuvlar, iqbax sarpyaeq ma. Heugar keuvlar keuvlar maeq lawr, parya mawr jir taef-a laer noeqtmq ma de. Larkeuv jir nga, lar ur shawq nar tif laer toeqdav laf-awq de, lar ur dzeur maq laer bisiq gharduq lawr. ได้ยินชัดค่ะ ชัดเลยใช่ไหมคะ ไม่เสียงดังเกินไปใช่ไหมคะ ได้ยินชัดเจนเลย มีคนเข้ามาหลายคนละ Barjeq สติกเกอร์ lofmur sawqdav laf duidui jeq nga lawq. Guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. Aqnyir maqnarsiq arcuiv kingking laer ghae jeq nga-awr lawq. Yawshuif shuif laer ghae mirnae yawf gharduq lawr. Narhaq mqmya de jeq tiqjeq maqya ngaeq-a siq nymr nov ghaq bif gar narhaq keuv nar ghaq parya dzaeqlar lawq. Lar yawmyaq ghaq lar ur shawq ngar, ngaq nae 22 ghaq jawr nga toq arlawr laqkhaq caer lar paq-aer tuqter nya tuqter-eu. Laejae-awq de jeq guiqlanq ma de. Aqsur laer, ardov tsaq nga ardov tsaq. Yawqjawr yawf lof-aer aqnymr nar beu dawqcawq pu-a-anr yawqjeq navluf narhaq jir mya lawr, nawmaf bofkhof naeqlaf gar noeqtmq ma de. Bofkhof naeqlaf gar noeqtmq ma ngaq nae narhaq dawq lawr nar, yawqjawr yawf janr lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq ir-awr nae, yawkawr kawr laer lawr, dawqcar tiqbymr narhaq ir-awr nae, tiqpov parmawr jur khoflar taef-a lawq. Ghaq yurgeuf gar iqnan nar, pardmq heu hmq lawr, pardmq heu hmq nyiq pav jav gar lawr, nyiq pav jav gar, ardanq bae-eu pav arsaq saq ir bof baenae jawr nga. Teumirnae hawlar ma-ir, iqnan aqjeq gharkawv tafler-awr nae nyiq-a ler teu laer lawr. Nyir nawq narhaq lar ma-ar lawq. Aqnymr nar dawqcar tiqbymr narhaq ir ma-ar lawq. Heubymr nar baoq huiq-eu ngaq Miqyaer laer kur mae de. Yawshaef khav-eu Miqyaer, sargur juvluf-eu, yawteq sargur juvluf-eu, baoq heu-eu, ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga, ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq, baoq heu-eu, ngaq-euq Miqyaer. Yawqha markawv ni naeq-awq, yamlawr dawqtawv-eu Miqyaer, aqdanq bae ghaq pyeuf-awr, aqsaq saq-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer smrtiq Miqyaer, Aqda saflar zaqyo, yawzaq lof-aer daefle-awr, aqlaf canshir lof-aer oe mae. Baoq heu-eu, ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga, ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq, baoq heu-eu, ngaq-euq Miqyaer. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, yawf-eu jaceuq-eu gharmae, ngaq-euq nuima saflar nae nawq jaceuq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-eu jaceuq-eu gharmae, ngaq-euq nuima saflar nae nawq jaceuq. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq Miqyaer. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq Miqyaer. Baoq heu, ngaq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga, ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq, baoq heu, ngaq Miqyaer. Arlawq, dawqtsar heu bymr khawfni yawduima-aer yaler nya arlawq. Aqjeq laer baoq heu-eu ngaq Miqyaer jer, aqyawf-anr jaceuq ngae lawr. Miqyaer-aq yawhuiq mirnae aqdui aqyawf mirnae jaceuq geur mae arlawq. Aqjox ngae paq nga นมัสการ tsawr jaceuq-eu paw laer nar-aq, tiqbyan tiqlof aqduimaf beu tiqghaq tirghaq maqdur-ir mya. Yawjeq majeq ngar sheuqghae ngae, ngaq-euq saqtaev ngaq-euq tiqjeq jav mya lawr. Nar-aq, aqnyir Maqnarseq sheuqghae ngae, aqnyir Maqnarseq-euq saqtaev tiq saqtaev jav mya lawr. Nar tiqghaq tirghaq-euq khoer maqdur-ir baqdanae, nawr yawjeq majeq nawr aqjox yaler-awr nawr aqjox-aer, aqjox ngae paq nga sheuqghae mawfnya maqngeur nar khawfni aqjox car mawfnya, Miqyaer mirnae aqjox jaceuq mawfnya laer heulof-aer janr-eu tiqjeq maqbi kaqlar ni lawr. Nawq nae yaler-eu lof-aer lawr, nawq nae yaler-eu lof-aer tiqjeq maqnoeq ni-awr ngar heulof-aer Miqyaer mirnae aqlaf bafdir-awr nae maqngeur nar khawfni arlawr gurgur-aer, aqlaf nar tersar gurgur-aer Miqyaer mirnae tsawrjaceuq ma laer Nawr nuima shar-eu lof-aer lawr, nawr nuima shar-eu lof-aer Miqyaer mirnae jaceuq nar lawr, khoernga Miqyaer mirnae paqmar dir ni nuima lafkhoer nae car jaceuq-eu jeq laer lawr. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ yawshuif deuq bae nae khawfni par aer ma arlawq. Lar-ur sawq nar-aq shaqcaf ghaenya mae de. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq aqyuif aqnyir paw maqaer, yawqha-euq aqda aqma yawqha tsawq-anr bae nae ghaq bi yurgeuf mawf mir-a laer aernar khawfni shaqcaf ghaenya mae de. Yawmyaq ghaq lar-ur sawq nga lawr, uqshoe ba, nganyaf narhaq paw jawr taq nae lawr, dawqcar paw ngae lawr, 30 ghaq byanlar nga, 30 ghaq byanlar nga laer lawr, ตื่นเต้น lawr, ตื่นเต้น lawr. Aerkhawfni armyav ghaq jawr-eu lawr khawfni, Miqyaer-euq dawq yangaeq-eu nar laqkhaq caer mya lawr. สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ เจ พี่นนท์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค Arnyaf aqcawq lof-aer maqngaeq nya mirnae maqsiq arlawq. Aerkhawfni nganyaf khawfni khar ghaenya lof-aer, khar ghaenya lof-aer laejae-awr nae mrnmq ma arlawq. Maqngeur nar, aqbar jeq parduq bae nae le ur laf, ardov maqnar siq-awq. Aerkhawfni maqle ur minav-aer lawr, haeq laer aermawf nya. Guiqlanq sharcaw jeq lawr, guiqlanq sharcaw jeq aqnymr nae bofdav laf-awq de. Aqnymr nae bofdav laf nya mae. Aqjeq mirnae nar, nyir nawr nganyaf guiqlanq shar ngae lawr. Nganyaf guiqlanq sharcaw ngae, guiqlanq sharcaw dzeur ngar ler maqbof taq nya ni lawr, maqbof taq nya ni saq nga lawr. Teumirnae, or-ir saqlaqma-awr ngaq bae nae guiqlanq heukawv nae bi sharcaw mawf nya ghoe laer aernar khawfni, aqnymr nae bofdav laf nya mae de. ภาษาไทยก็ได้ค่ะ ภาษาข่าก็ได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะอธิษฐานเผื่อทุกคนเลยค่ะ ที่เขียนเข้ามานะคะ ถ้าสมมุติว่า maqbof urlaf nar beu maqsiq nya mya lawr, ngamaf khawfni aqjeq pyeufluf-awr aqjox ghae nmr-a laer lawr. Ngeur mae ardov maqnar siq-awq. Nymrpov-aq, pardmq hmq bae nae le ur ma. Pardmq hmq bae nae haeq-aer maq nganyaf, yawkawr aqdawq ngaeqngae khawf yawkawr mirnae haeq irdzeur keuvlar-aq mya. พัฒนาไปได้เยอะแล้วครับ เจ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เจ Ngeur mae. Teugar nawmaf hawnaeq laf-eu teu khawfni tiqjeq-aer lawq, ngamaf mirnae aqjox ngae paq nga artiv bi gorlar-awq lawr. Yawjeq majeq ngamaf heulof ngaeq-awr nae nawmaf ghaq yurgeuf-awr nae aqjox ngae paq nga maqngaeq khof naeqlaf nar, saqlaqma-awr ngaq bae nae ghaq heulof yalar nya de, heulof yalar nya de, saqlaq-awr ngaq bae nae ghaq heulof yalar nya de, heulof yalar nya de laer maqngaeq khof naeqlaf nar, ngamaf khawf maqsiq nya beu lawr. Awr ngeur mae laq. Kar nar, tersar ardzaer kav dzeur nya maqngeur nar khawfni keuka heu siq-anr heu kaqkaq haiq haiq laer tov ghae nya laer nawmaf maqaer khof naeqlaf nar, ngamaf khawf maqpar taqnav nya maqnga laq. Ngeur mae laq. Teumirnae yawmyaq jeq yawjeq majeq ngamaf taef ngaeq-awr nae ngamaf taef janr-awr nae tiqghaq-aer bae nae maqpeuq paer naeq maqngeur nar khawfni maqyurdov iq ghae nar lawr. Khoerkhawfni yawf ngaef nga lawr. Aerkhawfni heu ngamaf live hawr nae heugar-eu lafkhoer aryamq lawr yawmyaq lo nmr maqngar. Aerkhawfni aqjox ngae paq nga nawmaf-anr ghaq ya-awr ngamaf-anr ghaq khawfni ngamaf khawfni ghaq zalar nyani lawr. Ngamaf khawfni laejae nmq ma lawr. กำลังรับชม เจ้ ขอบคุณนะคะ Barjeq arcuiv yawshaq nya ngaq bae nae lawr, ngaeq khawf ya ngaeq, heu paw khawf ya haw, heughaq nae khawfni ya ngaeq cawq laer lawr, arcuiv yaer maqyaer paqsaq nya nya siq ardanq bae taef mirnae lawr, yawqha yawqha kmkov-aer yawqha yawqha yamaeq mirnae lawr, khawfni tiqjeq maqngar Miqyaer sheuqghae naeqlaf mae lawr. Ok. Nymrpaq, taqma dir pardmq bae nae le ur ma. Nymrpaq le ur ma. Aqjeq garkawv nga ardov maqda siq-awq. Jeq garkawv nga laer nar, nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer dawqpaeq dawqpur lafzif-eu. Aqjeq dawqpaeq duqpur lavzif-eu. Her, aqjox lavzif-eu, aqjeq lavzif-eu laer aer mya lawr. Hawlar ma, Jarlif ardeuv gui naeqlaf arluf maqta siq-a. Yorhaq deuvma 10 deuv-aq 10 lafkhoer heulof-aer boftaq mae-aer lawr. Smrkhoeq-aq, smrkhoeq tanrjoe-aq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Ngar-aq, yawr deuq yadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zanya ni oe-euq ma. Barjeq heukawv nae lawr, heukawv nae ngaq-anr yaerbof jawr-eu taf nar heukawv aqjox ngae paq nga yawqjawr navluf yagaq-eu lawr. Aqjeq nga laer nar, smrkhoeq dzawrjoe-aq, Khoersaef-anr lavcawv laer oe-euq mae de laer lawr. Yawjeq majeq aqyawfmaf yawjeq majeq nae yawtov yaq nga nar, yawjeq majeq smrmuiq hoeq-ir laer nar, smrmuiq-eu ghaq nar aqjeq laer, aqjeq-a, maqbi siqnya lar, maqbi siqnya-aer maqngeur laf. Yawjeq majeq ngar, yawjeq majeq ngar heu yurhoeq ma laer ngae tiqjawr, ngar heu yurhoeq de laer aernaeq mae-aq? Maqaernaeq-a maqngeur laf. Teumirnae lawr, smrhoeq laer aernar, khoeq khoeq-aer lawr laer caev yaq caev yaq-aer khoeq gar aer nga. Ngeur-aq ngar khawfni maqnoeq haw-aq, tov maqnoeq haw-aq aerkhawf ni, ngeur nya ngeur lawr. Khoeq ma laer aernar aqsur-aq aernaeq, haeq ngar heu khoeq de, dovmaf nar siq-awr heu khoeq de laer maqaer naeq-eu paq ngeur mae laf. Aerkhawf ni heudeuq baenae byacaev-aer taq lof-aer smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef oe-euq mae jeq. Aqsur-aq baenae aer geuf nya, nae aer-aq. Teu aer geuf ma ngar khawf ni nae teu lawr. Yawjeq majeq aqduimaf heu tiqjeqpaq-anr zif ma laer ngae tiqjawr, tiqjeqpaq-anr zif ma laer ngae tiqjawr, lawqhaw jeq javlar nar paqma dir zif le laf. Ngeur mae-aq, paqma dir zif le laf. Maqngeur nar khawf ni, ngar aqjox dzeur nae khawf ni, povpov lavlar maqghae-eu, aqjox dzeur nae khawf ni povpov lavlar maqghae laer aernar, pyeuf nya mae laf. Maqzif nar aqjox dzeur nae khawf ni povpov lavlar-aer ghae lar mae. Heughaq tiqjeq ngae, heughaq tiqjeq ngae, aqyawf aqsur-aq baenae jan paq ghae nga teu laer teulof pyeuflar maqngeur nya. Tiqpov navnav gar yawjeq majeq gar tiqghaq paq nae yamr taf ngae tiqjawr, heughaq nae khawf ni cantae paq ghae, heughaq nae khawf ni cantae paq ghae, aqsur-aq ya cantae-a nar heu laer lawr teulof pyeuflar maqngeur-aq. Sheuqghae-eu tsawrhaq laer aqjox ngae paq nga carcaev laer yawdov dov laer maqjav nar lawr, laer povpov lavlar-aer pyeuf-ir nga lawr. Aqgeu paw ir paq nga, aqgeu paw ir paq nga laer lawr. Nar heugar baenae Miqyaer aqduimaf-anr bae ngae nae gaq-eu jeq-anr aer keuvle nar, tiqbyan tiqlof ni biza mawf-eu nga laf aqduimaf nar siq-eu. Tiqbyan tiqlof ni biza mawf nga. Nar tsawrhaq yaq nar haiq laer ghae nga nar, ngaq-anr baenae byanlar shawq mya, maqpar lavbyan ma laer tov lof ghae nga. Yawjeq majeq, yawjeq majeq, kirtav, ngar kirtav khawf nyaef nya jir maqghoe laer, khawf nyaef nya jir maqghoe laer, ngar heunav taer naq ma laer, maqpar laejae ma laer aernae heugar naq nga nar. Aqjeq mirnae, ngar nya dzeur ma laer noeq mirnae lawr. Ngar nya dzeur-euq mir-a laer noeq mirnae, ngar deuv nya dzeur ma laer noeq mirnae lawr. Tov lof noeq mirnae, maeqshi paw le dav laer, laejae dav-eu laer aer-eu teu maqjav nga nar. Aerkhawf ni Miqyaer nar, nawr heulof-aer, yawjeq majeq heunav taer jav gar Miqyaer heunav ni bijav mawf nga nar. Yawjeq majeq nawr heunav taer jav gar Miqyaer heunav ni bijav mawf nga nar. Teumirnae sharnoeq hawsher, yawjeq majeq sharnoeq hawsher, ngeur mya laq, maqngeur nar maqngeur nya laq, ngar heumya taer byanlar taq-awr nae, hawq nar, barjeq teunav maqtser maqpar bibyan ir laer laq, maqngeur nar khawf ni aqjox-aer nya, aqjox-aer nya, ngeur mya, sharnoeq hawsher ngeur mya nawq baenae. Noeqlar mya lawr tov lof-aer lawr. Aqdui ghaq yamr ngae tiqjawr, heunav nar-euq ma, heunav nar maqpar le caf ma laer lawr, aqdui-euq nuinoeq lafkhoer lar-anr mya lawr. Nar aqdui gar nae pyaeqsur-awr nae, aqdui-euq daefzir khoertav, teunav nar ghaq beu, teunav nar maqpar muiqlar, maqpar artiv maqpar guvlar nya beu. Teunav taer sharnoeq mirnae lawr. Nar-aq, heulof ghae-eu tsawrhaq teu aqjeq mirnae maqle caf nya nga laer nar lawr. Ngaq-anr hawq doe doe laer mya, maqngeur nar khawf ni ngaq-anr maqjanr nya nya laer, barjeq dawq teudeuq nae lawr, uqduq nuq baenae lawr, nuima lafkhoer bi ga anr ir taq-awr nae tmq baenae noeq taq, ngaq-anr maqpar janr nya mya, maqpar janr nya mya, maqpar janr nya mya laer tmq baenae noeqtsov taq-eu baqdanae maqpar janr nga nar, pyaeqdzae-awr pyaeqjuq-aer-awr maqpar geuf nga nar, maqpar lavmr ni lawr laer bi taeqtaq lof dur nga lawr, maqpar geuf ma laer aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae sharnoeq hawsher iqnan, nawr ngar teulof pyeuf mya laq, teulof pyeuf mya laq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq-aq ngeur mya. Aerkhawf ni, khoertaf-aq par laejae, par laejae ghae nyani, laejae nmr ma laq? Laejae nmr ma nawr. Ngar laejae nmr ma lawr, aerkhawf ni, laer soq gar hawluf laejae luf ma laq laer tiqkawv nar mawf mya lawr. Laejae luf paq ngar khawf ni, laejae luf ma nar nawr aqyuif maqle-awr. Laejae luf ma ngar khawf ni laejae luf ma. Teunav maqtser, yanya ni lawr. Tiqkawv lof laejae davle ma-awr. Ok, tov nar par le tsaf ngae ma. Heugar baenae ardov maqnae arsiq nae bi ngaeq ma lawr. Aqjeq nga laer nar, iqbax pyaeq-eu, iqbax pyaeq-eu garkawv heu aqjeq mirnae dawqpaeq duqpur lavzif-eu gar tafler-eu nar, iqbax pyaeq-eu teu lawr. Dawqpaeq duqpur lavzif-eu gar nae aqjeq aqjox tafler-eu nar laer hawlar ma lawq. Aqduimaf jawrsawr gar tiqpov parle-anr ma lawr. Ardeuq bae kawv bae aqduimaf tiqkawv lof-aer par jawrsawr lar ma. Aqjeq nga laer nar, yawqha nae noeqbanq-anr ngaeqlaeq-eu, mrbanq-anr mrlaeq-eu jeq, Miqyaer-anr iqbax sarpyaeq-awq. Ngeurmae lawr, aqsoeq aqdui ha nae lafsawq, aqdui ha nae mr-eu teu, yawjeq majeq kuirtav muiq nar, aqdui ha-eu daefzir kuirtav-eu arcuiv muiqnya mya, maqpar muiq ma laer pyaeq-awr nae pyaeqka-awr nae hae artiv khawf maqpar kur lar. Yawqhar yawqha khawf maqpar muiqdav lar. Nar tiqnan taef-aer maqngeur, aqdui-euq nuinoeq lafkhoer-euq noeqbanq gar maqaer hae. Aqdui ha noeqbanq lar nya maqngeur-aq, yawjeq majeq kuirtav muiq nar-eu, Miqyaer nmr-aq ngaq-anr lafsawq maqbif jeq nga laer noeqbanq-awr nae maqmuiq nya nar, maqmuiq nya nar, aqdui-euq daefzir kuirtav yawjeq majeq tiqjaw fuiq gar maqmuiq nya lar nya ghoer laer Miqyaer beu ngaq mirnae teu paw dzerdzaq nae lafsawq maqbif naeqlaf-eu jeq nga laer tov loer laf. Nar deugar nae pyaeqka-awr nae, pyaeqka laer aertaq maqpar muiqni lawr. Aqdui daefzir kuirtav, kuirtav-eu muiqnya mawf khawf Miqyaer-euq lafsawq maqngeur nga laer nae pyaeqka-awr nae noeqbanq-awr nae Miqyaer bae par daeqlaef nga. Nawr pyeuf haw ma, aryuif maqle. Miqyaer taef daeq maqngeur, yawqhar yawqha khawfni, yawqhar yawqha khawfni, yawqhar yawqha khawfni nuima nar ir-awr yawqhar yawqha iqbax par taq-a laq. Teumirnae aqdui-euq daefzir kuirtav mrbanq mrlaeq-eu teu, aqdui-euq daefzir kuirtav haeq aqsur kuirtav muiq-eu garkawv nae khawf, aqdui-euq daefzir kuirtav iqbax mrdov sardov laf nya mya lawr. Nar, janbanq taq nar lawr. Nar teunav taef-aer maqngeur, aqdui-euq daefzir kuirtav-aer ngaeqlaeq lar jeq pawf beu, Miqyaer bae daeqlaeq beu. Miqyaer nar-aq, ngaq-anr maqpar gaq jeq nga, ngaq-anr lafsawq heu nar maqnar, maqpar miqnaeq jeq nga laer lawr. Aerkhawf ni aqcawq haeq, aqcawq hawsher tiqnan nyiq nan nar, kuirtav beu nar beu nya haeq, noeqbanq noeqlaeq ngaeqlaeq-awr nae, aqdui-euq daefzir kuirtav iqbax jeq, iqbax Miqyaer iqbax taq jeq pardov lar. Nar, mrbanq laer lawr, mrbanq nar haeq, aqcawq-anr maerjuir juir-eu haeq, Miqyaer hawsher nawr tiqghaq-anr nar gaq nga, nar ngaq hawsher, Miqyaer ngaq-anr maqpar gaq nga laer noeqlaeq-awr iqbax mr-eu jeq dovlar. Nar aqdui-euq daefzir kuirtav haeq teulof-aer noeqlar ngae tiqjawr, aqdui-aq janbanq janlaeq taq teu aqjox-aer yaghae nga laer nar, aqdui-euq daefzir kuirtav haeq nawr ngar maqaer haeq, yawmyaq pov aqdui-euq daefzir kuirtav noeqlaeq-eu jeq khawf javlar, mrlaeq deuq khawf javlar beu, janlaeq taq mirnae lawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir kuirtav haeq iqbax, Miqyaer bae iqbax sharpyaeq-awq laer, iqbax ya sharpyaeq nga-awr. Aqduimaf nae noeqbanq noeqlaeq taq-eu maqngeur nar khawfni mrbanq mrlaeq taq-eu jeq-anr baenae, yawqhar yawqha iqbax taq-awr nae, yawqhar yawqha maqle tsaf nyani teulof pyeuflar-eu baqdanae kar nar, iqbax taq shaw nar beu iqbax mr ir laer heulof ghae-eu baqdanae aqdui ardanq bae nar beu yawqhar yawqha iqbax ya pyaeqnaeq nga laer aer jeq pyeuf nga-awr. Aqdui-euq daefzir kuirtav haeq yawqhar yawqha noeqbanq nya or-e laer lawr, noeqpov noeqpar nae lawr, ardanq bae ngae pov-aq teulof teulof pyeuf nga. Aerkhawf ni aqnymr nar aqdui-euq daefzir kuirtav tiqpov taef noeqpov noeqpar, yawjeq majeq aqdui-euq daefzir kuirtav tiqpov taef povpov lavlav laer aertaq, tiqpov taef bipar ma laer aertaq yawsaq mae lawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir kuirtav haeq yawqhar yawqha iqbax pyaeq-awr nae Miqyaer bae iqbax sharpyaeq-awq. Nar Miqyaer bae iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr Miqyaer nuima paer mae laf. Aqdui Miqyaer bae dawq dov haw teu Miqyaer nuima paer mae laf. Miqyaer aqdui-euq daefzir kuirtav aqdui bae gaq mirnae lawr, aqdui iqbax sharpyaeq lar gar dawq mirnae, Miqyaer aqdui nawq-anr ngaq-anr maqaer, aqyuif maqlir bae maqaer, noeqbanq noeqlaeq deuq iqbax pyaeqnaeq mae lawr. Nar garkawv lafkhoer nae aqyuif saqlaqma maqlir aqjox-aer sharnoeq nya. Ngaq gharduq nar, yawmyaq pov teulof pyeuflar nya nya. Yawqha nae noeq-eu lof-aer maqlar nar, yawqha nae noeqtaq lof-aer yawjeq majeq ngar heujeq janrmawf gar nae ngar maqya janr nar, nuima cawq paer lar nae, aqcawq-anr nuima paer maqngar de, ngar maqya janr-eu mirnae nuima paer-eu khoer lawr, nuima paer-eu khoer jav-eu kar nar khoer arcuiv dawv ur-aer, kavlavguir bae nae khoer arcuiv dawv ur-aer nar, ir lar nar, bi janr shaw nar maqjanr nya nar, nuima par dav lar khoer khawfni kavlavguir par dawv ur-aer, kar nar aqjeq nga maqjanr nya shaw nar haeq lawr, maqpar toeqciv maqpar barjeq ghae laer tov lof-aer par dawv ur nae cawqpaef ghae nga nar, cawqpav lar ngae-aq lawr. Aqjeq laer aer laer, Jarlif ardeuv lafkhoer nuima paer nya taef-a. Aerkhawf iqbax taqmr laer aer mae lawr. Iqbax taqmr laer lawr, nanrma gar mr-eu keuvni aqlaf nya. Teumirnae teu hmq nar ngeur mir-a. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-anr baenae ghaq bif ir ma, aqcawq-anr baenae cawba ir ma, aqcawq-anr baenae maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeuf ir ma laer aer ngae tiqjawr, yawqhar yawqha deuq danq maqbae gar aqcawq-anr baenae aqjox cawba ir nya nmr. Ngeur mae laf, aqyuif aqnyir deuq, ngeur mae laf. Nar-aq uqshoe aqnyir Maqnarseq nae aer-eu garkawv ni ngeur khawf ngeur nya teu. Haeq lawr, yawqha nae aqjeq laer, yawqha nae ngeur mir-a laer, lafsawq mir-a laer aernae kiqtar muiq-ir ngae tiqjawr, maqmuiq nya lar sawq nar, maqmuiq nya, tiqpov taef maqmuiq nya lar, aqjox ngae paq nga, maqmuiq nya lar-euq nar lawq, yawqhar yawqha noeq nga nar, Arr, Miqyaer teu-aq ngaq baenae teu dzerdzaq nae lafsawq maqbif naeq nya laer lawr. Kar nar aqcawq nae-aer ciqcaev ciqcaev lawr, aqcawq nae-aer ciqcaev ciqcaev, or, aqjeq mirnae, aqjeq mirnae ardov Maqnarseq teu ghaq-anr jaeq tiq-aer haeq muiq taef, aqjeq mirnae muiq nya saef-a le laer lawr, teu dzerdzaq mirnae ciqcaev ir nga nar, ciqcaev ir sawq nar aqjeq janr nga nar nymr pov-aq, nymr pov-aq, hawtaq de, hawtaq de, Aqda Miqyaer teu-aq ngaq-anr jan maqbif naeq-a laer lawr. Maqaer nya tsawrhaq aqjeq khawfni, aqjeq khawfni dovlar nya, yawqha nae yawqha-anr maqtsaq lar-euq nar lawr. Teugar hawnuq-eu deuq pyeuf haw ma, pyeuf haw ma, yawjeq majeq yawqha nae yapaq-aer ghae gar nae maqza maqngeur nar khawfni, yapaq-aer ghae gar nae maqgeuf mawf gar nae yalar nar, nuima tsaq mya laf yawjeq baenae lawr. Yawmyaq ghaq pyeuf haw jeq mae teu lawr. Aer ma, aer ma. Teumirnae ardanq bae-eu jeq-aq aqdui lawr. Aqcawq-anr cawba ir ma, aqcawq-anr baenae maeqbawq bif ir ma laer ngae tiqjawr, yawqha pyeufluf-eu jeq, yawqha nae mrbanq mrlaeq taq-eu, yawqha nae kharjanr yaf-eu dzeurlaf-eu jeq-anr baenae, yawqhar yawqha nuima maqtaq, yawqhar yawqha nuima maqtaq ni, nuima maqpaer ni, iqbax ya sharpyaeq nga lawr. Lawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir khoertav nawr ngar maeq-aer aryuif maqlir saqlaqma maqlir-a mae-aer, Miqyaer bae iqbax sharpyaeq-awq laer ghaq minae mawf mya-aer lawr. Teumirnae nyiq kawv tiqkawv-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer par jawr sawr ma. Nyiq kawv tiqkawv-aer lawr. Aqcawq nawq-anr mrlaeq laf-eu iqbax-anr pyaeq-eu maqawq-eu khawf, nuima narluf-eu khawf yapyaeq naeq-eu mae. Nar gardeuv-anr Jarlif ardeuv tiqdeuv gui ma lawr. Aqjeq nga laer nar, Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 14 nae 15 lafkhoer ngar tiqpov gui ma. Aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr nawmaf maqpyaeq naeq nar, mq-eu khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr pyaeqnaeq maqpyaeq naeq-a. Aerkhawf, nawmaf aqcawq nae mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr maqpyaeq naeq nar, mq-eu khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq deuq-anr maqpyaeq naeq-a. Yaerbof-eu lafkhoer khawf tawr coeni aertaq mya lawr. Tiqpov nav aqduimaf deuqlar mya lawr. Aqdui aqcawq bae iqbax maqpyaeq gar Miqyaer ngaq teu iqbax jir maqpyaeq laer lawr. Teumirnae aqcawq nae aqdui-euq daefzir khoertav yawjeq maqjeq ngar aryuif maqlir bae nuima lavnar taq nga. Aryuif maqlir nawr beu ngaq-anr tuvlur aerlar nga, tuvlur janrlar nga, ngar nawq-anr iqbax maqpar pyaeq ma laer nar haeq aqjeq nga. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer khawf ngaq-anr iqbax maqpyaeq beu. Miqyaer khawf nuima baw beu. Ngar nawq-anr nuima baw lof-aer Miqyaer khawf aqdui-eu ngaq-anr nuima baw beu. Teumirnae Maqtaeq deuvma 6 lafkhoer dawrcoeni aertaq mya lawr. Aqdui-euq daefzir khoertav nawr ngar maqaer haeq iqbax nar nar iqbax pyaeq-awq laer lawr. Miqyaer khawf tiqjeq jaq par aernar, nawr iqbax pyaeq nar ngar khawf nawq-anr iqbax pyaeq ma laer Miqyaer aqdui-euq daefzir khoertav aertaq mya lawr. Teumirnae ardanq bae kawv haeq aqshoe nar aqdui-euq noeqbanq noeqlaf-aer yawqhar yawqha iqbax pyaeq. Aerkhawf nyiq kawv tiqkawv nar haeq aqcawq iqbax pyaeq. Nawr aqcawq iqbax taq haw ma laf aryuif maqle-awr. Taq haw ma, ngar khawfni taq haw ma-ar lawq. Yawqha navluf taq haw taef-a. Aerkhawfni tiq ghaq tirghaq maqdur ir-a laer uqshoe aer ma lawr. Heukawv nar aqjeq nga laer nar, aqcawq-anr, aqcawq nawq-anr mrbanq mrlaeq laf-eu iqbax pyaeq-eu laer aer-eu ghaq maqawq-a jeq. Aqcawq-anr baenae iqbax pyaeqnaeq ma laer aer ngae maqawq-a jeq. Artiqpov nav saqdui dui laer mya ngaq-eu gharduq-aer. Aerkhawfni uqshoe gar nae laer lavcaf ngae taq nar, nawr yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq nar aqcawq-anr iqbax pyaeq laer aer jeq taqsar noeq. Teumirnae nawq ngaq daefzir khoertav haeq yawqhar yawqha iqbax ya sar pyaeq lar-awr beu. Aqjeq mirnae, nawr deuq yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq gar aqcawq baenae iqbax pyaeqnaeq laer aer-eu, sharnoeq hawsher yaw-awq mya laq? Sharnoeq hawsher yaw-awq mya laq? Haeq laer haeq laer haeq, haqmae jadaef taq naeq-a. Haqmae jadaef taq naeq-a nymr lawr. Haeq laer nga, tsawrhaq tiq ghaq nae aqdui-anr baenae nuima lavnar naeq shaw nar, yawqhar yawqha deuq nuima nar nmr gar, yawqhar yawqha deuq iqbax taq nmr gar, aqcawq nae nuima par bi lavnar nar, aqloq nymrpov-aq aqjeq keuvle, aqjeq keuvle-awr, maqpar siqlar ni lawr, maqpar siqlar ni. Aerkhawf ni heugar baenae yaerbof heugar baenae aertaq lof-aer uqshoe aer mya lawr. Aqdui aqcawq-anr iqbax ma, aqdui yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq-awr aqcawq-anr baenae iqbax maqpyaeq nar, mq-eu khoertav aqjeq laer, jawr-eu Aqda Miqyaer khawf nawq-anr iqbax maqpyaeq-a. Aqdui-anr iqbax maqpyaeq naeq. Heu nar beu aqjeq laer dawqcar heugar baenae awr ngeur mae-awr, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq, ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bi paw lawr, nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Heu nar lawr, yaerdawq khawqnymr nae cardov taq-euq jamae lawr-eu gar baenae narhaq mawf nar, narhaq mawf nar, barjeq lawr, sardawq khawqnymr laer YouTube baenae le ur-awr nae narhaq nya mae de. Uqshoe aer lof-aer, ngaer ngar-iq yawmuiq par noeqtaq. Nawr aqcawq-anr baenae iqbax pyaeqnaeq ma laer aer ngae tiqjawr, yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq nar yawshaq. Or, ngar iqbax pyaeq-awr nar awq maqsiq ver, nar awq maqsiq ver. Maqngeur nar khawf ni, or, ngar tiqghaq iqbax maqtaq-or laer maqjav de ma. Aqjox janr nae khawf ni teughaq nae yawjeq majeq, or, nawr beu iqnan yawcur lof-aer dur ngaq-iq. Tiqghaq nar nar, tiqghaq nar nar de, tiqghaq nar nar, tiqghaq nar nar arcuiv taer khawf maqngaeq nya. จริงจัง lawr. Ngeur ba, tov lof ngaeqlar nar yawjeq majeq laqkhaq caer caer jawr ngaq. Nawr ngaeq-awr sher. Nawr beu aqjeq mirnae, yawcur aqjeq mirnae arcuiv cur-a de. Laer lawr, tov lof tsawrhaq yaq tov lof ghae nga. Yawqha nae or maqtsaq laer noeq nar aqjox janr nae khawf maqtsaq. Aqcawq dawq arnavni ngaeq muiq khawf ni nawr khoerghaq-anr baenae, khoerghaq-anr baenae maqya ler nar, khoerghaq nae ngaeq-eu dawq-aq maqmuiq-a. Nawq gharduq. Teumirnae heugar baenae yaerbof Jarlif heu hmq baenae aertaq lof-aer, yawqhar yawqha iqbax maeqter pyaeq-awr aqcawq-anr baenae iqbax ya pyaeq nya nga lawr. Aqcawq bae iqbax sar pyaeq nar haeq, Miqyaer khawf aqdui nawq ngaq daefzir khoertav haeq iqbax pyaeqnaeq laf beu. Aqdui maeqhu paw le dav gharduq laqkhaq caer caer le dav nyani gharduq laf aer lawr. Teumirnae aqcawq-anr iqbax sar pyaeq-a aer lawr. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer parjawr davlef kar-eu. Ya laejae dav nga lawr. Barjeq janma tiqghaq navnav gharduq iqbax pyaeq laer nar yawshaq mirnae lawr. Ngaq gharduq khawf yawshaq mya aerkhawf ni tiqkawv lof-aer laejae davlef kar le. Teu ngar ngaq da mirnae iqbax pyaeq-eu oeqkhof ghae nae hawr iqbax pyaeq taef siq de. Awqshoe nawr aqyuif maqle-awr iqbax taq-aer nar armyawf nyi taqkawv laf nya. Ngar nar tiqnan nar-awq pyaeqnya gar dur gar nae aerkhawf ni nuima lafkhoer aerkhawf ni teu khawf maqtsaq nya aer lawr. Yawkawr kawr ya pyaeq nga aqnyir nae pyaeq nar, yaerbof lafkhoer khawf aertaq mae-awr nuima paer nya taef-a aerkhawf ni iqbax taq mr. Aqdui nuima paer nar iqbax mr yawkawr mya lawr. Aqcawq-anr ngaeq doer jeq yawkawr mya lawr. Nuinoeq nae anr nuinoeq nae anr beu ghae-anr nawr hawtaq de laer lawr. Maqtaqpov aqyawf bae jarkuf ma de laer. Teumirnae iqbax aqnymr nae noeq-ar nar aqnymr nae iqbax ya sar pyaeq nga. Teulof-aer sar pyaeq nar Miqyaer khawf aqdui daefzir khoertav nuima tsaq mae aer lawr. Teumirnae smq kawv tiqkawv-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer parjawr geuf ler ma. Aqjeq nga laer nar, iqbax pyaeq-eu heu-aq, armyav pov khawf, yawqpov navluf maqgeur-eu garkawv, maqtanq sar lar-eu garkawv, ya pyaeqnaeq-eu mae. Hae, sher aqshoe nar aqcawq bae iqbax sar pyaeq hae nar, yaerbof lafkhoer khawf laer par boftaq. Iqbax pyaeq laer aertaq siq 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 laer armyav pov, tiqnan lafkhoer armyav pov khawf ya pyaeq mae jer. Aqdui-euq daefzir khoertav hae aqcawq iqbax maqsar, aqcawq maqtanq sar lar yawjeq majeq aqyuif maqle-anr nawr ngaq-aer iqbax pyaeqnaeq laf laer lawr. Teulof maqtanq sar khawf hae, aqdui-euq daefzir khoertav iqbax ya pyaeqnaeq beu. Aqyawf ngaq nuima lavnar arnavni lavnar taq khawf iqbax ya pyaeqnaeq beu. Nar garkawv nae ngar sarkir yawnymr nymr laer arcuiv kamq mawf nya aqjeq nga laer nar, dzeurlaf ngae ngar yaerbof maqjawr le ngae lawr. Ngaq da teu aqyawf nae mr-eu yawlaeq nga laer noeq, aqyawf bae iqbax taq-aer nga. Aqjeq nga laer nar, ngaq paeq bae yawnyir ngae nae byaerdzae-awr nae ngaq paeq bi shaqnaeq laf-eu teu lawr. Nar, yaerbof par jawrle-awr nae, arcuiv arcuiv-aer iqbax taq teu arcuiv arcuiv-aer yajawr sawr, aqdui yajawr sawr nar deuq aqdui-eu bae ghaq par za lar mya lawr. Teumirnae ngar yaerbof jawrle ngae tiqjawr hae, tiqkhof jawrjir ngae tiqjawr iqbax pyaeq-eu arcuiv yawshaq, nyiq khof jawrjir ngae tiqjawr hae iqbax pyaeq-aer arcuiv par-eu shaw dzaeq lar. Smr khof tiqkhof-anr jawrkeuv le ler ngae tiqjawr-aq, aqdui daefzir khoertav hae, ngaq da ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer maqtanq shar-eu khawf, hae ngar iqbax ya pyaeqnaeq luf beu. Aqjeq nga laer, aqjeq mirnae iqbax ya pyaeqnaeq nga laer nar hae, aqshoe Maqtaeq deuvma 6 lafkhoer khawf boftaq maeq lawr hae, aqcawq nae mrbanq lavbanq laer iqbax nawr maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer khawf maqpyaeqnaeq laer aertaq beu. Teumirnae ngaq daefzir khoertav hae, iqbax pyaeq laer aertaq, ya laejae lar-awr nae, aqnymr aqcawq ngaq-anr iqbax taqlar nar-iq, nuinoeq lafkhoer nae iqbax pyaeq ma, iqbax taq nar Miqyaer nuima maqtsaq nga laer lawr. Nar, aqyuif maqlir nawq nae sharnoeq-eu garkawv nae nawr armyav pov tiqnan lafkhoer nuima armyav pov paer-awr nae armyav pov aqcawq bae pyaeq haw-iq. Iqbax pyaeq-eu laer nar, yawmyaq pov tiqnan lafkhoer taef de, tiqnan lafkhoer taef kar nar, aqnymr dzaeq uigar yamr lar yawmyaq jeq yatanq puq laer ghae mirnae lawr. Kar nar tiqnan lafkhoer อย่างมากสุดก็ห้าครั้ง maqsiq lawr, aqsur-aq yaqdeuq yamawr nar jeq zaqdeuq nar beu tuvlur ghae mir-a lawr, arcuiv maqbar jeq nya laer lawr. Kar nar heukawr baenae ngaq gharduq aqjeq laer ghovshaw lar nya laer nar lawr. Iqbax pyaeq-eu laer ngae aqcawq maqtanq sar lar khawf, iqbax ya pyaeqnaeq nga laer aer mae lawr, aer mir-a lawr. Nar, aqcawq, yawjeq majeq, nawr tiq ghaq paq baenae nuima paerluf ngae, nawr aqyawf baenae iqbax pyaeqnaeq laer aer-eu-aq, aqyawf gharduq maqnga. Nawq-eu gharduq, ngaq-eu gharduq, yawqhar yawqha-euq gharduq. Aqjeq mirnae, nawr nuima paerluf, nuima narluf, khoerghaq baenae nuima bawluf nar, khoerghaq pirpir maqcan nga khoer, arlor, gaqpaf-awr barjeq laeq gaqpaf-awr geudeuq jav le. Haeq laer-awr, heugar baenae lawr dawq ur taq-anr nae, laer pi taq-anr nae, daercuiq ngof laf-aer ni-awr, aqjeq kan gar dur-a le, aqjeq kan gar dur-a le laer, tov lof-aer pirpir can nga. Aqyawf nar สบายๆ laer arlor ngaq pyar laer mir-a laer, siq khawf maqsiq nya maqsiq-awr aqsur-aer nya ngeur mae-aq. Aqyawf, khoerghaq aqcawq aqyawf-anr baenae nuima paer laer siq khawf maqsiq nya maqsiq-awr ngeur mae-aq. Teumirnae, nawr tiq ghaq paq nuima paerluf nar, aqyawf-euq gharduq maqnga, khoerdeuq-eu gharduq maqnga, nawq nae nuima paer-eu khoerghaq-eu gharduq maqnga. Aerkhawf ni, nawq-eu ngaq-eu gharduq, yawqhar yawqha-euq gharduq bi sarlar ni, nuima sarlar nar, laqkhaq khawf caer, aqjeq janr khawf ni, aqjeq maeqshi, aqjeq arnavni kan-awr, aqjeq yamawr-awr, aqjeq yadaq-awr lawr khawf ni laqkhaq caer-eu beu. Aerkhawf ni nawr nuima paer hawsher, tiqnan lafkhoer nawr barjeq ไก่ย่าง nawq-eu maeqshi tsermawr bi yur taqlar-awr, ส้มตำ tser toer bi yur taqlar-awr, dawqdae sheuqghae ir ma laer aerkhawf ni ma, ir-aq ir paq lawr, aerkhawf laqkhaq maqcaer-a, nuisar maqof-a. Teumirnae lawr, teumirnae iqbax pyaeq laer aer-eu teu, aqyawfmaf-euq gharduq maqngeur, nawq-eu ngaq-eu yawqghaq navluf-eu gharduq, yawqhar yawqha-eu gharduq lawr. Teumirnae tiqgar haw-awr jawr deuq-eu khawf, iqbax pyaeq laer ghaq minae maqmya de. Aqdui-euq daefzir khoertav iqbax ya pyaeq nga lawr. Nar oeq kawv tiqkawv-anr, ghoeqlav laer tae yawkar maqpar jav nga. Teumirnae arcuiv yawkawr kawr laer ir ma lawr. Oeq kawv tiqkawv nae, jaganq-a, dov maqnar siq-awr, jaganq-a jer-euq teumirnae gawq jawr ma nymrcav. Nyaefdaef nar dzaeq ba ir mya. Nar oeq kawv tiqkawv-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer par jawr sawr ma. Iqbax pyaeq-eu laer aer-eu heu-aq, jirjov maqcaw ni pyaeq-eu, kuv-anr kharlanr taq-eu garnae pyaeq-eu, smrcav nae paftawf taq-eu garnae puir pyaeq-eu hawr-eu, deucaev-awr pyaeq-eu, nuima maqpar nar, nuima maqpar baw-eu, maqcae khof-eu arbar mae. Iqbax pyaeq-eu, iqbax pyaeq laer aer-eu haeq aqduimaf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur-aer garkawv nae dzawgeuf dawq ma. Aqjeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf haeq mirtsaq khoertav iqbax tiqjeq maqanr garnae mirtsaq khoertav oe-awr nae shaqzanq jeq yatanq pu tiq-awr kav-euq Teu yatanqpuq maeq-aer suf-eu jeq yatanqpuq-eu aqcawq nae bikhaeq bikav deuq lawr. Aerkhawf ni aqyawf tiqjeq jav. Darkawq lafyaq-anr bitaf ngae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer-a, tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf-anr iqbax pyaeqnaeq laer aernaeq nga. Lafbarjeq lafyaq khoertav mirnae, kamq shir sawq nar, bitaf taeq-awr nae shirler laer ngae lawr. Gar mrluiv jir ma, arpoeq bif jir ma. Sharnoeq haw de arpoeq bif jir ma laer ngae tiqjawr เหมือนซื้อเหล้ากลับมาใช่ไหมคะ zeur khof laf-eu loer dur maqngeur nya. Tiqjeqpaq-anr za mawf nar aqdui ha, barjeq khoerjeq yawjeq majeq ngar ircuf ircuf heu tserbaf, seven le ur nae ngar ircuf dawr mawf nar, ngar le ur nae seven le ur nae ircuf yeur-ir nga. Kar nar ngar tiqpov taer laer bafdov laf nya mae-aq, yurdov laf nya mae-aq. Aqjeq mirnae, aqjeq mirnae, yawjeq majeq ngar seven nae baf nae irdov ngaq deuq ngeur baf maqbif ni lawr. Smrkhoeq laer ghae aqcawq deuq gar smrkhoeq laer bif khawf maqya bif, yur nae irdov nar, aqcawq nyaef lar-euq nga. Aerkhawf ni ngar dawr mawf nya ghoe laer nae tserbaf yur nae ir nae, tuiyen yur laf-ar nae, counter bae nae ir nae ngeur baf tserbaf bif nar, ur-ir ngaq-euq sawq ngar armyav pov dawr khawf ni geufnya mq nga. Nar-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav mirnae shircaev caev-ir laer ghae ngae tiqjawr, aqyawf arpoeq bif jir ma. Sharnoeq-awr de, aqdui-euq aqjeq-a, jirjov, aqdui-euq iqbax heu-awr nae lawr, aqyawf arpoeq bif-awr nae yur khof laf-euq, zeur khof laf-euq, aqyawf yanar, aqyawf, aqcawq nae duq haq haq saeq-euq gar bi, aqjeq-a yadaq laer laq, aqyawf-aq maqoe kar-eu khawf geufnya beu khoer-aq, paqma dir ghae ngaeq keuvle nar lawr ngeur mae-aq. Kar nar aqgeu deuq nae mawrlar nga nar, circiv nar aqyawf khawf ni guv lawr nmr maqguv baf aerkhawf ni aqyawf khawf ni ur-ir laer lawr. Aqyawf aqda, aqda Miqyaer aqyawf baenae byaerdzae naeqlaf nya laer tov lof noeq-ir paq. Aqjeq mirnae nar, aqjeq-a hmq-aq hmq nae bi dzeur-ir nya nar, bi dzeur-ir naeqlaf. Aerkhawf ni, nawr nuima tsaq lof-aer bipyeuf lawq. Aqyawf khawf ni, tirciv aer keuvle nar aqyawf khawf ni darkawq lafyaq mirnae maqtaf saef mawf-a. Shiqshaq jir bi nuq beu nar, kawqlar darkawq barjeq smrsaeq nae haeqlaer cir taef khawf ni narlar-euq. Ngar mirnan nae micaer nae arcuiv yaeq taef khawf nar laer mya. Nar Sanqpaq Yeqsur bae-awr sher. Aer keuvle nar aqyawf khawf ni maqnar mawf-a. Aerkhawf ni aqjeq mirnae-aq, gaq mirnae lawr. Aqdui-anr mae gaq mirnae, aqdui iqbax dawqtawvluf, aqjeq-a, aqjeq nga, shafdawr-eu jeq, yawqha nae aqduimaf nae mrbanq mrlaeq taq-eu jeq maqngeur nar khawf ni jawflaf ni ghae-eu jeq, nuinoeq maqmuiq-eu jeq, guv-eu jeq, yawqjeq navluf khoerjeq-anr nae Miqyaer zeur khof laf jir nga. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr baenae, Miqyaer teu lawr aqdui-anr baenae gaq-euq mirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oeka-awr nae aqdui-anr baenae bi zeur khof le-eu nga. Nar-eu teu lawr, yawduimaf-aer aer keuvle nar tmq mr ngaeq keuv nar ngaq yawjawr nav ngeur yoer lar mir-a ngaq. Maqngeur lawr nar, aqgeu ghaq aqsur-aq aqduimaf-eu gharduq teunav nar janr naeqlaf-eu lawr. Ngeur mya lawr. Nar gar heu lafkhoer nae jirjov maqbaw ni pyaeq-eu. Nawq nae sharnoeq aqjox nya jirjov maqbaw ni pyaeq-eu laer nar. Jirjov haer, nawr jirjov dav nar nuima sar mya laq? Maqsar nya nga jeq. Jirjov dav-anr tiqghaq nuima maqsar nya. Kar nar khoerghaq-anr hawhaw-aer lawr. Yawqha nae ngeur baf Yurdav laf-ir-eu khoerghaq-anr hawhaw-aer arlawr saq khawf saq dawr paq laq. Aqoer aqjox janr paq nga teu laer lawr. Bikhof-eu khawfni aryamq tsaqlar maeq ghoe laer lawr. Yawqjawr navluf noeq maqngeur nya laq, yawqjawr navluf noeq-eu nar, khoer yawqhar yawqha nyaefsuf-ir nyaefsuf-ir lawr, yawqhar yawqha nyaefsuf-ir nyaefsuf-ir-aer tiqghaq navnav bikhof-eu maqjav mirnae aqcawq-anr baenae aqjeq aqcawq-euq khoeq-ir-eu laq. Nar heughaq-anr baenae bikhof gharduq aqcawq baenae khoeq-ir nae bikhof-eu laq. Mar, tov maqya janr aerkhawfni, aqjeq nga, heugar baenae aertaq lof-aer aqjeq laer jirjov, jirjov maqbaw ni, maqcaw ni pyaeq-eu laer lawr. Jirjov maqcaw ni pyaeq-eu, iqbax pyaeq-eu, iqbax pyaeq-eu laer aer-eu teu lawr. Jirjov maqbaw ni maqngeur nar khawfni maqcaw ni maqcaw-ir lawr. Ngeur mae-aq. Lawr. Ngaq kawv tiqkawv le-anr maqngeur mae. Ngaq nar comment mae. tiqpov nyiq pov gui ma. Comment gui laq. Hawluf ma de, jer hawluf ma de. Nar, hawluf ma de, aqnyir saqlaq ma-or jer, dzawgeuf ma de jer, guiqlanq ma de. Nar aqjeq nga siq, yawmuiq yawmuiq yawnya nga de jer, ขอบคุณนะคะ saqlaq lor arjoe. Nar, aqmeq jer, Miqyaer bosav de jer, guiqlanq ma de. Nar, พี่นนท์นะ haiq laer boftaq nga. การให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น แต่ทำเพื่อตัวเองครับ jer. เราจะมีสันติสุขแบบล้นเหลือจริงๆ ครับ เนี่ย ใช่ไหมคะ ใช่ไหม อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่บอกว่าให้อภัยคนอื่นนะ ให้อภัยตัวเองนะ อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าตัวเองเนี่ยแหละ เพื่อตัวเองเนี่ยแหละ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย รู้สึกว่า เออ เรามีความสุขนะ ที่แบบว่าได้ทำมันออกมา ได้ให้อภัยคนอื่นนะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ทุกครั้งที่เรารู้สึกโมโห หรือว่ารู้สึกไม่โอเคกับคนใดคนหนึ่ง แล้วได้มีการเปิดใจคุยกัน แล้วได้มีการให้อภัยกันอะไรนะ เราจะยิ่งสนิทกับคนที่เราไม่โอเคกับคนนั้นด้วยนะ ใช่ไหม ถ้าสังเกตดีๆ นะคะ ถ้าสังเกตดีๆ สำหรับตัวหนูจะเป็นแบบนั้นค่ะ Nar, อาจารย์มาลีแบ่งปันเหมือนขโมยความคิดผมไปเลยครับ jer. เรื่องให้อภัย คิดเหมือนกันเลย เพราะว่าเราก็ถูก เขาเรียกว่าไงคะ ถูกสอนมาแบบนี้ แล้วเราก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราเคยเจอ Yawqha nae yapuq yamawr haw-eu jeq-anr nae dzawgeuf-awr, saqlaq saqlaqma nae maeqlaf-eu jeq-anr mirnae dzawgeuf mirnae, dzawgeuf mirnae, ก็เลย มันเหมือนกับว่าเป็นเหมือนในคริสเตียน lafkhoer lawr, Kalizaq lafkhoer เราก็จะรู้ดีว่าการที่เราจะให้อภัยคนอื่นเนี่ย เราก็ต้องให้อภัยตัวเองก่อน แล้วการที่เราให้อภัยคนอื่นเนี่ย ก็ดี ก็คือ yawqha yawqha muiq-eu lawr. นั่นแหละค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็ อาจารย์มนัสเซลดความตื่นเต้นได้เยอะเลยรอบนี้ jer. สู้ๆ jer. พระเจ้าเสริมกำลัง และก็สติปัญญา jer. ขอบคุณครับ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม โอ้ พี่นนท์ laer nar sawr-aq laer ngar-euq mawf sawr-aq ya sawr-aq. อ๋อ เดี๋ยว พี่นนท์ล่ะ พี่เขาน่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เออ ใช่ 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 Nar, มีอีกไหม Bofdav laf nya mae de. Ngar aer dzeur maqde, guiqlanq sharcaw-eu jeq lawr, guiqlanq sharcaw-eu jeq bofdav laf nya mae. Aqjeq mirnae aernar, nyir nmr nganyaf guiqlanq sharcaw sharcaw jawr gar bofdav laf nar nganyaf khawfni maqya sharcaw laer lawr. Teumirnae, kar nar, aqbur saqlaqma, aqli saqlaqma-or. Saqlaqma, aqli saqlaq-or. Arkhof yawnyir khawf Miqyaer-euq dawqkawq yawdui-aer aqjeq laer nga. Iqbax sarpyaeq ma de, tertanq terghanr maqur mirnae lawr. Nganyaf khawfni laejae nmr ma jawrtawq de. Aqbur saqlaqma-or, aqli saqlaq-or. Arkhof yawnyir khawf Miqyaer-euq dawqkawq yawdui-aer yawdui-aer naq-eu dawq, aqjeq aer geuf nga teu. เข้าใจมา เข้าใจมา ก็คือ ง่ายๆ ก็คือ อายุน้อยแต่ก็ Miqyaer-euq dawq, Miqyaer nae bizmq nar, mrnya mae. Arkhof yawnyir hawr nae arkhof yawmyaq maqbeugar de, Miqyaer nae bizmq nar lawr. Miqyaer nae bizmq nar, arkhof yawnyir hawr nae arkhof yawmyaq laer maqya de. ใช่ครับ jer ทำงานญี่ปุ่นครับ jer. เสียงดีก็คือเสียงชัดเจนดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเค ตั้งใจ ตั้งใจว่าเราจะไม่พูดเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวอะไรนะคะ เราก็เพิ่งแบบฝึกกันอะไรนะ ฝึกพูดกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าดูแล้ว พอเริ่มพูดแล้วมันไปค่ะ โอเค น่าจะอยู่ยาว โอเค aqduimaf ngaq kawv tiqkawv-anr par dzawgeuf lar ma. Aqjeq nga laer nar, iqbax pyaeq-eu ghaq, iqbax pyaeq-eu ghaq ghaqler-euq mae. Iqbax maqpyaeq-eu ghaq yawqhar yawqha smrcav paftawf-awr can-eu gar dur-eu mae. เนี่ย เห็นไหมคะ เมื่อกี้หนูบอกว่ากระเป๋าใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยบอกว่า smrcav, smrcav, โซ่ Smrcav nae paf nae กระเป๋า pi can-eu aqgeu maqnav ja. Aqgeu maqnav jeq nya. Smrcav, laer geu geu can laf. Smrcav tiqbyan paftawf taq nae aqjox ir paq nga-eu, aqgeu paw ir paq nga laer-awq maqsiq-a. Kuirluf dur-a jeq aqdui daefsur khoertav iqbax maqpyaeq nar hae, smrcav paftawf nae can-eu gar. Iqbax pyaeq nar ghaqler-eu mae laer aer nga gar bae nae. Iqbax pyaeq nar ghaqler-eu, yawjeq majeq kawq-awr jawr tsawrhaq smrcav nae paftawf gar nae. Aqkuir-awq uqnar nyir maqbaf nga nya, kawq-awr jawr tsawrhaq siqnya paq teu nar. Teumirnae, iqbax maq nar aqdui daefsur khoertav iqbax pyaeq-eu tsawrhaq ghaqler-eu mae jeq. Aqjeq nae par ghaqler nga hae, smrcav paftawf gar nae smrcav bipuir-eu, smrcav puir-eu nae candov gar meuq-anr irsaqlaq. Iqbax pyaeq nar awr. Aqdui daefsur laqkhaq caer tav nyae hae, aqjeq janrmawf khawf janr, tsaqdawr lafkhoer janr na lawr. Barjeq arjir mawrhaw maqlaq, arjir barjeq kov-anr nae pyaeq nar bo arlawr yaw mae lawr. Khoerlof dur nga iqbax pyaeq-eu khawfni. Yawjeq majeq nawr iqbax pyaeq shaw nar, arlawr คือได้รับความอิสระ ความอิสระนะ ความอิสระที่แปลว่า คือมันมีความสุขโดยแบบว่า เพราะว่าเราได้ปลดปล่อยมันออกมาแล้ว Ya pyaeq dzeur-eu beu nar, ya pyaeq dzeur-eu mirnae laqkhaq caer-awr, or aqjeq janr khawfni janr ma janr ma janr ma nga tov nga. Aqmyanluf khawf nar yawkawr kawr laer arcuiv ma. Ardaq, parler caf ma-aer lawr. Iqbax pyaeq-eu heu pyaeq mawf lar-awr nae taef-aer pyaeq-eu maqngeur-a. Aqjox-aer lawkawf ya pyaeq-eu mae. Aqshoe smrcav paftawf gar nae pyaeq nar, nar garkawv nar maqpyaeq mawf khawf pyaeq beu, ya pyaeq beu. Haelaer nga, or ngaq pyaeq mawf nya ghoer laer nae taef pyaeq mawf, ya pyaeq-eu maqngeur-a jeq. Aerkhawfni aqjox-aer yaer nae khawfni ya pyaeq mae jeq. Nuima aqjox-aer nar nae, aqyawf bae aqjox-aer beusaef mawf nar, aqyawf bae aqjox-aer janrmawf khawf. Haelaer maqngaeq nya nga teu tsawrhaq yaq iqbax pyaeq laer nga, or ngar iq nyiq khof maeqhu paw ngar teughaq iqbax pyaeq ma laer maqgeuf nya nga teu. Khar khawr nyani เร็วที่สุดก็ยิ่งดี khar khawr nyani pyaeq nar khawfni yawmuiq laer khawfni aer nga-awr lawq. Nya, heugar baenae aqjeq nga laer nar, janrbanq janrlaeq taq-eu jeq-anr janrtsaq lar-awq jeq. Janrbanq janrlaeq taq-eu jeq-anr janrtsaq laer mir-a, janrtsaq lar-awq. Haelaer nga, tsawrhaq yaq myaqmyaq ni aqnymr nar beu โทรศัพท์ jav mya lawr. โทรศัพท์ lafkhoer yawmyaq jeq jav mae lawr. Video maqaer, arbar maqaer, sanqbof bofdav-eu maqaer, yawmyaq jeq jav mae lawr. Nar-aq, Kalizaq-eu garkawv Yurdav mae laq laer nar Yurdav mae. Aqnymr jeq-awr ghoer กลุ่ม lafmur sanrsar-aer, aqjeq laer, พระเจ้า กลุ่มรับใช้พระเจ้า maqngeur nar khawfni กลุ่มผู้เชื่อ laer yawmyaq jeq jav mya lawr. Nar-aq, yawjeq majeq aqgeu ghaq maqkaq, maqzif nar, maqzif nar de, maqzif nar-aq, khoerjeq yamawr ngae tiqjawr, or ngeur mae laq teu, ngeur mae laq teu, ngeur mae laq teu laer, or heugar beu heulof-aer aertaq mae, heulof-aer aertaq ma-aer laer, heulof-aer aer nga. Heugar baenae aqjeq aertaq nga nar hae ngar tiqpov geur naeq ya de. Jaqmyawf jaqmyawf bidzae-awr yawtsaq yawdawr yurgeuf-awq. Tsawrhaqzaq siqnya-eu hawr-eu puq haw mawrhaw-euq navmaqtser Miqyaer-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr mae. Yawjeq majeq yawzif-awr nae Miqyaer-euq dawq khawf siqnya-awr, or Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer aertaq, heulof-aer aertaq, heulof-aer aertaq laer aer ngae tiqjawr, yawzif nar, aqjeq yamawr, aqjeq, Facebook lafkhoer aqjeq yamawr lawr khawfni, or Miqyaer yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof aertaq, heulof aertaq, heulof aertaq laer siqnya-eu mirnae, khoergar nae-aer caw-ir-eu laer aer-eu khoer yawshaq nga, maqawq nga. Teumirnae aqdui aermawf-eu jeq nar, heugar mirnae aertaq-euq nar, aqdui Miqyaer-euq dawq yasiq nya nga. Yaerbof lafkhoer aqjeq laer aer-a laer yasiq nya nga. Aqjeq mirnae, heulof heulof-aer pyeuflar ngae aqdui laer povpov lavlav-aer maqya ghae paq-aer lawr. Ngeur mae laq? Aqjeq majeq, โรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้า lawr, โรคซึมเศร้า teu aqjeq mirnae pyeuf nga laer nar, yawjeq majeq ngar beu เน็ตไอดอล laer aer nga lawr. เน็ต laf-eu gar baenae มือถือ lafkhoer ngar yawduima-aer dav nga. Ngar yawduima-aer aqcawq siqnya-eu tsawrhaq pyeuf nga. Nar ngar tiqjeqpaq janrlaeq-awr nae, gar baenae มือถือ baenae ur-eu deuq, social muiq-eu deuq maqpaw cav nga. Maqya ler nga. Arlawr daeq nga nar, ur-iq laer saq, barjeq maqlir teughaq heulof-aer janr mirnae aqjox ghae gardur maqsiq nga. Ur-iq shir ir-awq maqngeur nar khawfni, maqjawr muiqdzaeq ngar-a maqngeur nar, heulof ghae-eu dawq yamawr nar lawr. Khoerjeq dawq khoerdeuq lawr aqyawf-euq nuinoeq nuima-anr baenae gar anr ir nga. Nar, โรคซึมเศร้า par pyeuf luf gar noeqshaq-eu, nargawr par pyeuf luf gar heulof par yamawr nae par pyeuf-eu ka ghae-awr nae, arsaq saqlar ngae aqjeq nga laer nar, arsaq saqlar ngae aqjeq nga laer nar, yawqhar yawqha lavshir nga. Myaqmyaq ni yamawr mae-aq, yamawr mae-aq, kaq khawfni dov mae lawr. Kaq khawf dov mae-awr. Jawrnar hae, yawjeq majeq yaqmyav bur deuq, yawmyav laf tuvlur janr mae, yawqha yaq nae bi byaerdzae nar โรคซึมเศร้า pyeuf nae, micaer nae yaeq-eu laq, micaer nae yaeq-eu aqjeq mirnae, yawqhar yawqha paqcawr laer nga lawr, paqcawr deuq, yawqhar yawqha paqcawr deuq, ngar nawr maqjawr khawfni nawr maqjawr mirnae laq, maqjawr mirnae laq, nuima paer paer yaeq lawr, yawqhar yawqha lavnar-eu jeq, teumirnae janbanq jawrlae taq-eu jeq dov gar nae dovlar-eu. Myaqmyaq ni-aq tov lof ghae nga. Kar nar Miqyaer mirnae maqsiq nya-awr Miqyaer mirnae maqjan tsawrhaq nar jae uqshoe aer-eu lof-aer, อกหัก nar, aqcawq nae bi byaerdzae nar, hae, aqjeq laer-a, aqlaf-anr yayaeq mae laer, aqlaf-anr yayaeq mae, jaqghaq yadzaq mae laer aqyawfmaf-euq gharduq tov lof noeq nga. Maqnoeq lof khawfni pyeuflar shaw nar beu, maqnoeq maqdur-aer khawfni janr mya lawr. Teumirnae heujeq-anr mirnae ngaeq-aer Kalizaq pyeuf nar jae, ngaeq-aer lawqhaw jeq javlar. Lawqhaw jeq javlar mirnae aqduimaf naef saqdaq nae-aer deuvcae cae-eu laer aer-eu khoer-aq, อาวุธที่ดีที่สุดก็คือพระคำของพระเจ้า Micaer, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer dawq jeq jeq dur-a laer, micaer, yawjeq majeq micaer, aqyawf ngaeqlaf ngae maqngeur nar khawfni aqyawf aerlaf ngae, lawr, micaer nae deuv-a lawr. Miqyaer dawq nae deuvcaev jir-awq lawr, taqlar ur ngaq mir taqlar ur laer lawr. Teumirnae aqduimaf yazif nga. Irtsaq ghae ma, irtsaq ghae ma. วันนี้เชื่อมงานเหล็กทั้งวันเย เลยแสบตามาก แต่เข้ารายการนี้ได้หัวเราะ มีความสุขครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณครับ Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. ดี Kar nar, yaw-aer narhaq muiq nya, aqnyir saqlaq, aqnyir saqlaq ma. Guiqlanq ma de, nawmaf lar-ur-awr nae nawmaf nae tov lof bofdav laf naeq lar nar, arlor miqdzaq laer barjeq lawr, miqdzaq jirdov-awr nae lawr, miqdzaq jirdov-awr nae hawq saflar buq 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 laer ghae gar lawr. Hawq saflar-euq lawr, hawq saflar ngae beu laer buq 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 laer ghae mae lawr. Heulof pyeuflar taq nya nymr lar. Tiqpov nar khawf, aqyuif aqnyir-a nae maeq gar khawf narhaq mawf ma. Lawr lawr, ya narhaq taef-awr tiqgar navnav yamawr jur-awr nae ngaeqcawq lar nya taef-a. Ok, irtsaq ghae ma. Nyiq kawv yawhuiq, nyiq kawv, aqjeq nga aernar, nuima nar-awr nuima baw-eu jeq taqler ni lavsav-awq. Nuima nar-awr nuima baw-eu jeq taqler ni lavsav-awq jeq. Ok, ngaer laer aernaeq nya de. Yawqghaq navluf nuima nar-awr nuima baw-eu jeq jav mae laf? Jav mae. Nar-aq, aqjeq nga laer nar ngar iqnan saqlaqma lor, Nancy, saqlaqma ma lor nae, saqlaqma ma lor, Aqma Nancy, aqma Nancy jawr mir lawr. Le-awr nae ngar khawfni heu garkawv nae lawr arcuiv maqghovshaw mirnae ngar khawfni janr narhaq-ir ma lawr. Aqkar nar yawf-aer nya, nuima nar-awr nae nuima baw teu aqgeu ngae ya lavsav taq nga laer aernar, nawr ngar maqdanqdzaq-ir minav-aer, ngar khawfni aqjeq mirnae maqdanqdzaq-ir minav-aer, aqjeq mirnae nuima ya lavsav taq nar laer yanqler ma. Ngar khawfni aqjeq mirnae nar laer noeq-ir taq nae jawr nya. Aqma-aer nya aqjeq nga laer nar, yawjeq majeq de. Zaq nymr-euq zaq nar, aqda aqma maqcu nya nar, murli nirtir bijawr-ir nga. Zaq cu gar bijawr-ir nga. Nar tiqdeuq navnav, ardzaeq doer nar khawfni, paershuir-euq nymr baenae bijawr-ir nga. Nar, heulof-aer zaq-anr ngae nae tov lof-aer bijawr-ir naeqlaf-euq mirnae, aqda-anr nae aqma beu or-ir maqbaeq ler nya, maqcu baeq coer nya laer bijawr-ir nga. Aerkhawfni zaqdeuq uqduq nmr baenae le ur sawq-awr nuima baenae gaq mr sawq nar haeq laer dur nga. Ngaq baenae yawtov yaq naeqlaf nar, irpuq tiqpuq, kaer-awr tiqkaer-awr, heulof-aer sheuq-eu nae murli nirtir baenae bijawr-ir, paershuir nymr baenae bijawr-ir-euq mirnae, tiqpav cawqpav lar nga. Cawqpav lar nar beu, haeq laer dovle nga lawr. Laer dovle taq nga. Kar nar gar yawpaef nga lawr, yawpaef nga lawr. Yawpaef-aer nae laer dovle taq nae laer bi taeq taq-awr nae hmq nar arlawr nuima lafkhoer dawv ur ghae nga nar. Dawv ur ghae nga. Dawv ur ghae sawq nar, huiqlar nar, aqjox janrnae khawfni tiqghaq paq nae ya bardzaq-ir mir-a lawr. Ya bardzaq-ir sawq nar, bardzaq ngae tiqjawr-aq, maqbardzaq ngae-aq, nawq-eu ngar-eu saerjeuq-aq, hageuf nya paq. Aerkhawfni tiqkawv lof yajawr sawq nar, yawqnan navluf yajawr mirnae lawr. Yawqnan navluf yamawr mirnae, saerjeuq khoer, or-ir nawr beu, aqjox ngae paq nga, ngaq nae maqbardzaq lar ngae-aq, tiqjeq ghae gar nae ngaq nae bardzaq lar nya-ar tiqjeq ghae nga laer tov lof haw nga. Nar-aq tiqnan, yawjeq majeq tiqnan, yawqha-euq khaqdzerzaq gar mr-ir-awr nae maqghof lar nga. Maqghof lar nar, nawr beu arlawr nuima caer tanq tanq tanq-aer tov nga nar, tov nar, aqgeu deuq jawr-ir ler nawr, aqgeu deuq jawr-ir ler, aqgeu deuq jawr-ir ler laer tov nar, khoerghaq maqghof lar-euq mirnae, or-aer laer, nawr uqshoe aer maqlawr nga. Heugar baenae paef-eu khoer lawr, heugar bae paef khoer laer bi taeq taq khoer laer pan lar nga nar. Kar nar ircuf yoer nga nar, bumq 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 laer, aqjeq laer noeq lar nga nar, or-aer laer, ngaq khaqdzerzaq nmr, ngaq baenae ngaqma ngaqda byaerdzae naeqlaf lof-aer byaerdzae naeqlaf mir-a laer tov lof noeq-ir nga nar. Khoernar nuima nga. Uqshoe dawv ur ghae-euq khoer, khoerpav lawr, khoerpav, khoerpav yurdov laf-awr nae nuima nar nar ar-or-ir laer lawr. Yawqhar yawqha ghawqshar shaq-aer ghae-ir-awr, nuima nar-eu baqdanae lawr. Nar aqjeq laer aer nga nar, heu ngae yaq-anr baenae, arkhof, aqyawf aqma aqda nae bisheuq dzae-ir ngae-aq, siqkhof laer aer nga. Arkhof, siqkhof-eu, arkhof khoer dovle-a jeq. Aqma-aer nya lawr, arkhof siqkhof khoer dovle-a jeq. Yawjeq majeq nawr nuima maqsar ngae uqshoe tov mya lawr. Aqgeu deuq jawr-aer, aqgeu deuq jawr-aer, aqgeu deuq jawr-aer laer aer ngae, maqof keuvlar nya nar, nuima ghawqshar shaq-aer ghae-ir-awr, nuima nar-ir-awr nae, arkhof siqkhof khoer ngae ba aqyawf aqma aqda nae bisheuq dzae-ir-awr nae, bijawr-ir-awr nae, murli nirtir baenae bijawr-ir-awr nae, paershuir uqnymr baenae bijawr-ir-awr nae, nar-euq khoer, arkhof siqkhof ngae nar-euq khoer, khoerngae yaq-anr baenae dovlar nga jeq. Teumirnae aqjox-aer ya lavsav nga laer nar, uqshoe pav-ir taq-euq, byoe-ir taq-euq marbyoe khoer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae yadawv ur nga jeq. Dawv ur-awr nae, aqjeq laer-a laer, maqpav-ir haw-euq lof-aer lawr, maqpav-ir haw-euq lof-aer, pusimae pav-ir nar beu, aqyawf-euq lawr lai jav mae lawr, pav-ir taq-euq lai jav mae lawr. Aerkhawf ni Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf-awr nae, Miqyaer nae bi lavsav taq nar, maqpav-ir haw-euq lof-aer Miqyaer lavsav taq naeqlaf jeq. Teumirnae, aqnymr yaq lawr yawmyaq ghaq, haeqlawr, arkhof 18 khof, 19 khof, maqdan lar-eu gar zaq jawrle sawq nar puq-awr nae, yawqha-euq aqda aqma nae bijawr-eu laf maqngeur nar khawf ni, maqdan lar nya laer, murli nirtir bijawr ir laf, paershuir nymr baenae bijawr ir laf, kar nar zaqdeuq zaq-anr ngae nae noeqtsov taq-euq baqdanae huiqlar ngae, saevdzeuf khoer dovlar-eu khoer lawr. Dovlar-eu khoer, yawqha nae noeqtaq-eu jeq dovlar-a jeq. Teumirnae lawr, myaqmyaq ni lavsav taq nya ni-aq, myaqmyaq ni lar-eu maqngeur lawr khawf ni, lavsav taq nya ni-aq, Miqyaer-euq gaq-anr jeq baenae hageuf-awr nae Miqyaer nae yabi lavsav nga laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Ngar khawf ni, ngar khawf ni heulof-aer iqnan heulof-aer larkeuv-awr nae heulof-aer ngaeq nya lar-eu laer aer-aq, arlor Miqyaer nae yawmyaf kawv bi la, aqjox ngaeq paq nga, bi taev dawr nae, bi shaw, aqjeq laer-a, bi shaw cur laf, aqjeq ya ngaeq-a. Aer ma, aer ma, kar nar khawf ni Miqyaer nae lavsav taq naeqlaf-eu yawmyaq jeq jav ngaq gharduq lawr. Teumirnae tiqghaq tirghaq bu maqdur nga. Iqnan nawr tiqjeqpaq mirnae nuima nyir-awr, nuima baw-awr, nuima narluf nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq baenae hageuf-awq. Miqyaer baenae hageuf-awq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-aq lavsav, Miqyaer-aq nargawr lavsav-awr lavsav-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae Miqyaer baenae hageuf-awr nae Miqyaer nae bi lavsav-awq arlawq. Nawr ngar, nawq-euq nuima nar-eu jeq ngar maqsiq nya nya. Aerkhawf ni Miqyaer yawqjeq navluf siqnya mae. Miqyaer baenae aernaeq-awr nae, Miqyaer-or, ngaq baenae heu nar nya, ngaq baenae heulof-aer janr-eu mirnae heu nar nya ghae laer, ngar ngaq da ngaq ma baenae nuima nar nya. Maqngeur nar khawf ni ngaq ardov nuima nar nya. Maqngeur nar khawf ni ngaq baenae, heughaq baenae nuima nar nya laer Miqyaer baenae aernaeq hawsher. Aqjeq mirnae nar Miqyaer nawq baenae lavsav taq naeq mae de. Ok, ircaf aer ma. Jeq nga laer nar, kawrmae ir nga gawr barjeq laer taelar nga nae. Nar, tiq aqjeq nga laer nar, Miqyaer nawr nuima nar-awr nuima baw, baw-eu dawqtawvluf-anr bi taqler mawf-eu mae. Nuima nar-awr nuima baw-eu taqler-awr nae taef-aer aqdir Miqyaer-anr, aqdir Miqyaer-anr aqcawq-anr hawr-eu yawqha yawqha gaqnya-eu mae. Uqshoe aer mya lawr nga. Miqyaer-aq, aqdui nuima narluf-eu jeq baenae bi taq-ir mawf nga. Aqsurghaq yawjeq majeq Miqyaer aqdui-anr baenae gaq laer aqdui siqnya mya lawr. Nawr tiqghaq paq-anr gaq nar, nawr khoerghaq-eu, khoerghaq-anr baenae, khoerghaq nuima nar nar jawr gar maqngeur nar khawf ni arlor noeqshaq luf gar yamawr nar, nuima sar mya laq? Maq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr baenae nuima yawqha, aqdui nae nuima narluf-eu jeq baenae bi taqler mawf nga lawq. Nar, aqgeu ngae maqkaq aqdui Miqyaer-euq gaq-anr jeq-anr hageuf nar lawq. Aqdir, maqngeur nga, aqgeu ngae maqkaq aqdui nuima teu lawr lavtaq nya dzeur-euq nar, aqdir Miqyaer aqcawq-anr hawr-eu yawqha yawqha gaqnya lar-eu mae laer heugar baenae byacaevni aertaq-eu nga lawq, aqduimaf nar siq-awr. Kar nar, nyiq kawv tiqkawv nar jeq nga laer nar, nuima nar-awr nuima baw-eu heu-aq, nuima lavnar nuima lavbaw naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awr janbanq-eu, janbanq-eu jeq jantsaq-awr, Miqyaer nae nuima nar-eu lavsav taq-eu jeq hageuf-awr nae taef-aer nuima nar-awr nuima baw-eu taq caevler nya-eu mae jeq. Uqshoe lar mya nawq baenae hmq. Aqjeq nga laer nar, nuima nar-awr nae nuima baw heu lawr. Aqsur maqkaq nuima nar-awr nae nuima baw heu, nuima nar-awr nae nuima baw heu lawr, nuima lavnar nuima, haiq laer nga. Nuima nar-awr nae nuima baw heu lawr. Aqgeu ngae maqkaq, heugar baenae aqduimaf-anr baenae nuima lavnar naeq-eu tsawrhaq-anr baenae iqbax pyaeq-awr janbanq janlaeq taq-eu jeq, janbanq janlaeq, janbanq janlaeq-eu jeq baenae jantsaq lar-awr nae, Miqyaer nae nuima nar-eu jeq-anr baenae hawr-eu bi lavtaq nya nga. Ghovshaw lar mya, haeq de, haeq de, haeq de, ใจเย็นๆ นะ ใจเย็นๆ นะ ใจเย็นนะ. Aqjeq nga laer, nuima nar-awr nae nuima baw heu nar lawr. Aqdui-anr nuima lavnar naeq-eu tsawrhaq-anr baenae iqbax pyaeq-awr nae janlaeq taq-eu, janlaeq taq-eu jeq jav-eu gar jantsaq lar-awr nae lawr. Miqyaer nae nuima nar-eu lavsav taq-eu jeq-anr baenae hawr-eu taef-aer hawr-eu hageuf nya nga jeq. Ghovshaw lar mya-aq, ghovshaw lar mya-aq nawq baenae. Taqma dir. Yawjeq majeq aqnyir Maqnarseq nuima narluf nga. Ngaq nae lavnar ngaq. Nar ngaq nae lavnar-eu, ngaq nae lavnar-euq mirnae aqyawf ngaq-anr baenae iqbax pyaeq-awr nae, ngaq nae aqyawf-anr baenae janrlaeq taq-eu jeq-anr baenae jantsaq nya nar lawr. Jantsaq nya nar, Miqyaer nae nuima lavsav taq-eu jeq-anr baenae lawr. Nuima lavsav taq-eu jeq-anr baenae hawr-eu, khoerjeq-anr maeqter, khoerjeq-anr maeqter ya, iqbax maeqter yapyaeq-eu lawr. Ghovshaw lar mya-aq, iqbax maeqter yapyaeq-awr nae ya jantsaq lar, jantsaq lar aqgeu ngae maqkaq iqbax pyaeq-awr nae jantsaq lar nar, Miqyaer nae nuima lavsav taq-eu jeq-anr baenae hageuf nya lar nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Or-iq nawr-awq. Nar, ircaf ghae ma jeq nga laer nar, nawr nuima nar-awr nuima baw-eu Miqyaer-anr aernaeq-awq jeq hae. Uqshoe ngaq nae aer-euq lof-aer la, Miqyaer maqzanq ler-eu uqtaf, nuima maqpaer-a. Nawq-anr ghawqshaq gaq-awr lavsav taqnaeq laf-euq laer, lavsav taqnaeq-eu laer nawq-anr dawqluf-eu mae jeq. Or, Miqyaer aqduimaf dawqluf beu. Or, ngeur mya-aq, haeq-eu gar baenae aertaq lof-aer, nawr nuima nar-eu jeq-anr baenae Miqyaer baenae aernaeq jeq. Miqyaer maqzanq ler-a jeq nar, nawr nuima narluf-a laer Miqyaer maqzanq ler-a jeq. Aqjeq mirnae, aqjeq mirnae nga naeq-a. Miqyaer siqnya mirnae lawr. Aqduimaf ngaeqdov khawfni Miqyaer siqnya mirnae. Aerkhawfni, aqjeq mirnae aqdui bi ngaeqdov mawf nga laer, aqdui-euq dawq, aqdui-euq dawq, aqdui nae khar ngaeqdov laf-eu yawqdawq navluf baoq anr nga nar. Aqdui nae khar ngaeqdov yawqdawq navluf de, baoq anr nga nar. Miqyaer-or laer, ngaq baenae, ngaq baenae, hmq baenae nuima nar nya, ngaq nar khawfni hmq baenae nuima maqsar nya laer nar, Miqyaer-aq maqzanq ler-a jeq nar. แล้วก็พร้อมที่จะช่วยรักษา Ngeur-aq. Teumirnae aernaeq-awq, aernaeq-awq, Miqyaer baenae aernaeq-awq. Or-aer tiq ghaq maqnarhaq naeq khawfni, or, Aqda Miqyaer aqlaf baqdir nae, Aqda Miqyaer-or, ngaq baenae heujeq nuima nar nya, Aqda Miqyaer-or, ngaq nuima paer nya ghoer laer aernaeq khawf-a, aernaeq khawf-a. Ok, nar, aqjeq nga laer nar, hmq nar, sanqpaq Daqbir nae dzawgeuf-eu jeq nga. Aqyawf nar, nuima lafkhoer nae lawr, aqjeq khar anr-eu jeq Miqyaer-anr baenae dawrcoeni aerdov naeq-eu lof-aer, nawr khawf, mr haw maqlaq, janr haw maqlaq, janr haw maqlaq. Yawjeq majeq maqpar baeqler mya laer nar, tiq ghaq paq tiq ghaq taef caev yaf taq nae, or, Aqda Miqyaer, Aqda Miqyaer laer. Daqbir khawf, sanqpaq Daqbir khawfni tov nga. Aqyawf beu car-awr cav tsoeq cav jawr-aer, or, ki, barjeq, aqlaer lar, beu beu-aer, or, Miqyaer-or laer, Miqyaer-or laer, ngaq baenae heulof ghae nya, heulof ghae nya, heulof ghae nya laer Miqyaer baenae aqyawf tiqbyan tiqlof, tiqbyan tiqlof, or, maq tiqjeq maqbi taeq taq ni, or, Miqyaer-or laer aernaeq-eu lof-aer, nawr khawfni janr haw sher, janr haw sher. Yawjeq majeq gar mr ghaq nae awq doe doe, or, Aqda Miqyaer-or, ngaq baenae iqnan awq doe doe nya, ngaq baenae ghaq biflanq naeqlaf sher laer nar, tov lof aernaeq nya nga. ไม่ต้องมีคำที่แบบ โอ้โห เลิศหรู dawq khawfni dawq teunav nar ngaeq muiq laer maqngeur lawr. Tiqdawq dawq, Aqda Miqyaer-or, ngaq baenae awq doe doe nya laer. Heulof taef khawfni Miqyaer-aq aqyawf siqnya mirnae, aqyawf siqnya-eu lafkhoer aqduimaf mirnae cawba mae laer aertaq nga-awr lawq. Nar, heugar baenae aqjeq laer aer nga laer nar lawr. Yaerbof ardeuv bi gui mawf nya, yaerbof ardeuv. Irsaqyar, Irsaqyar deuvma 53 deuvzaq 4-aer lawq. Aqyawf gui, aqyawf pov kaq-anr ngar comment gui ma. Aqmeq jeq. ขอพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพร laer aer geuf nga lawq. Ghaq yaw-aer yalar nya te, Miqyaer bosav luf-ur jeq de. Guiqlanq huiqma lawq, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma te. Yaw-aer narhaq muiq nya aqnyir, awq, shawr ngaq nae guidzeur nga lawr. Pov mawr maqlaq, tiqpov gui naeq sher. Ngar tiqpov gui ma-aer lawr. Aerkhawf, aqdui yadaq paq-aer ghae-eu shaqzanq dawqtawvluf, aqyawf nae daq dzeur jir-euq mae. Aqyawf kar yadaq-euq shaqzanq dawqtawvluf, Miqyaer nae khaeq-eu nga laer aqdui noeq-eu mae. โอเค อันนี้ด้วย บทที่ ลูกา บท ลูกา 4:18 nae 19. 18 กับ 19 ma. Sanqpaq Miqyaer-euq muiq-eu saflar ngaq-euq khoertav jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar irsaqzaq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq, aqyawf ngaq-anr tsaqtsov naeqlaf-eu mae. Nuima nar-eu deuq-anr lavsav taq naeq-awr, bi paftawf taq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu uqtaf, myavbaef deuq-anr bimawr nya lar-awr, khaeq-awr kav-euq gar yadaq luf-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu hawr-eu, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu arkhof-eu garkawv jawrnaeq-eu mirnae, aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae. Heu nar Sanqpaq Yeqsur baenae aerkeuv taq mya lawr. Uqshoe arcuiv ngaeq keuv mya lawr. Sanqpaq Yeqsur dawrkawq lafyaq baenae tafsaef-awr nae, aqduimaf baenae zeur kov naeqlaf-euq mae, zeur caev naeqlaf-euq mae laer aer ngae tiqjawr lawr. Heugar baenae Sanqpaq Yeqsur baenae byacaevni toeqmaeq taq. Aqyawf oeka-awr nae, nuima nar-eu jeq maqngeur nar, bi paftawf taeqtaq-eu tsawrhaq-anr baenae maqngeur nar khawfni, myavbaef baefluf-eu tsawrhaq-anr baenae, myavbaef khoer myavnuiv mawrlar nyani khawfni maqngeur nar khawfni, aqjeq nga yawmyaq jeq, yawmyaq jeq nae bi paftawf taeqtaq-eu tsawrhaq baenae cawba lar-eu. Nar-aq, iqnan nawr sharnoeq-awq de, iqnan nawr ngar Kalizaq geufma laer aerkhawf ni lawr, Kalizaq geufma laer aerkhawf ni, aryaer huiqdzaeq dzaeq-aq, aqduimaf-euq yawjeq majeq, ngar tiqgar paw sheuqghae nmr nga, ngar zaqdeuq-anr sheuqghae nmr nga. Jawrnan ngae nan larwi larwi laer nga lawr, larwi zaq-anr maeq-eu, zaq-anr maeq-eu lawr. Ngar oeq ghaq-anr maeqnmr-iq, pawsiq baenae oeq ghaq, pawsiq mirnae oeq ghaq taef jawrlar, jawr-eu taef ja. Nar ngar zaq khoerdeuq baenae yawqjawr navluf jawrnan ngae nan ngar Miqyaer-euq dawq yadawv ur naeq nga. Miqyaer-euq dawq khoer yadawv ur naeq nga. Nar-aq, iqtiqjeq nar aqduimaf-euq gar iqtiqjeq nar aqjeq nga laer nar, khoerdeuq maf-anr sheuq-awr nae lawr, aqduimaf-euq zaqlanr deuq-anr sheuq-awr nae, Miqyaer jawrgar lekeuv, Miqyaer jawrgar bi le-eu. Yawjeq majeq ngar, aqnyir Maqnarseq aqlaf nar nya laer ngae tiqjawr ngar guiqlanq sharcaw naeq nga. Aerkhawf lavsav-euq aqngar mae laq? Ma, aqsur-aq, Miqyaer. Teumirnae เหมือนเราเป็นสะพานอะ lawjmr laq? Lawjmr lawdmr nga teu. Ngar heu heu hmq nae ba Miqyaer jawrmir laer tsoftsaf-eu ghaq pyeuf-eu lawr, tsoftsaf-eu ghaq pyeuf-eu laer tov lof aer nga lawr. Teumirnae yawjeq majeq ง่ายๆ ก็คือนมัสการ gar lawr, tsawrjaq ceuq-eu gar lawr. Nawr nuima, nawr nuima yawjawf nya maqngeur nar khawfni tiqjeqpaq mrlaeq ir nya maqngeur nar khawfni, or ngaq-anr nuima maqshawr nya, nuinoeq maqshawr nya laer aernar, aqcawq maeqshi jawr taq-awr nae, or, Miqyaer-anr baenae jaceuq-awr, haleluya laer tov lof ja nar, sharnoeq-awr saer baoq-anr mae laq? Baoq-anr mae laq? Anr-a laq? Yawjeq majeq nawq-euq nuinoeq lafkhoer, or laer ngaq baenae, ngar tiqjeqpaq janrlaeq ir nae lawr, tiqjeqpaq janrlaeq ir nae, nuinoeq lafkhoer or ngaq-anr maqshawr nya laer yawqha yawqha yawduq baw siqnya gar nae lawr, siqnya gar nae, or, aerkhawfni aqlaf bafdir bafdir-awr, or, Miqyaer-anr jaceuq-awq, haleluya laer tov lof aernar, naeq-aer baoq-anr mae-a? Maqanr. Aqjeq mirnae, nawr pirma, pirma pyeuf-eu lawr dur nga, pirma nar beu khoerngae yamq nar beu aqjeq laer aer-a laer, yawr zaq lawqmur tiqghaq paq iqbax sarpyaeq lar nar beu, yawr barjeq saef-awr nae, saqpar saef ghawv lafkhoer paw ya barjeq ir mae laer aer mae lawr. Nar-aq, dawqcar sheuqghae-eu teu khawfni tov lof dur nga. Aqcawq maeqshi jawr taq-awr nae, aqcawq maeqshi jawr nae, lafov paw jawr-eu deuq baenae, aqjeq, Miqyaer jawrmyanr, Miqyaer-euq maeqshi sheuqmawr ir-eu, sheuqdav ir-eu laer ngae tiqjawr, nawr ghaq maqshawr nar aqlaeq aqcawq-anr baenae aqjox sheuqdav ghae-eu nar, awr, ngar mae-aq. Teumirnae yaerbof lafkhoer khawfni aertaq, yaerbof lafkhoer khawfni aertaq, aqjeq nga, sheuqghae ma maqngeur nar khawfni, sheuqghae ma laer ngae tiqjawr, yawqha tiq ghaq paq nae cae taq-awr tiq ghaq paq nae nuima maqsar nar, maeqter of ir-awr nae iqbax sarpyaeq-awr nae hawr-eu sheuqghae lar laer aertaq. Ngar toq. Teumirnae, khoerkhawfni, heukhawfni aer ma, เราเนี่ยเป็นเหมือนสะพาน lawjmr lof-aer dur-eu baqdanae, lawjmr lof-aer dur-eu baqdanae, aqdui ghaq nga nar, yawqhar yawqha iqbax khawfni yawqjawr navluf ya sarpyaeq, ya sarpyaeq lawr dur mya. Irsaqleqlav tsawrhaq lawr lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq haeq lawr, barjeq Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr bi sheuqdov laf-awr nae, arlor sheuqdov laf sawq nar Morseq shir ghaq shir sawq nar, aqjeq mawrkawr khoertaev dov laf laer, aqcawq-euq Miqyaer mae nae, aqcawq-euq Miqyaer mae nae uqduq tanq laer uqduq tanq ngaq nar, Miqyaer khawfni ghawqshaq gaq-eu baqdanae par cawba laer, Miqyaer tanqsar heu paw of lar, iqbax sarpyaeq tanqsar iqbax sarpyaeq laer, tovlov ngaq Irsaqleqlav tsawrhaq nar, kar nar sharnoeq sar iq sar laf ghaq haw nar lawr, ngaq-euq daefzir khawfni ngaq-anr yawqjawr navluf tov-aer tov ghae gar dur mya. Aqduimaf daefzir teu lawr tov lur ghae gar dur nya. Haeq lawr, iqbax jeq iqbax mrlaeq nar iqbax ya sarpyaeq-eu beu. Iqnan iqbax mr nar-aq, arnav cif iqbax ya sarpyaeq-ir beu. Nyirsawq turlar-awr nae naqliq tser laf mirnae iqbax mr nar-aq, haeq lawr tiq-aer nar iqbax parya sarpyaeq beu. Iqbax sarpyaeq-aq nar iqbax mr, iqbax sarpyaeq-aq nar iqbax mr. Tov lur ghae mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq lof dur mya laer ngaq nmr tov lur noeq mya ngaq gharduq lawr. Aerkhawfni, Miqyaer-aq, aqyawf aqja khoerngae zir baenae Sanqpaq Yeqsur bi oeka-awr nae myavnuiv, aqja myavnuiv maqmawr lar-eu deuq khawfni myavnuiv bimawr lar, shirtaq-euq tsawrhaq-anr khawfni bi ghofdaef lar laer mi, Sanqpaq Yeqsur maqngeur lawnmr aqsur aqdzeur nya-awr ngeur mae-aq, duidui lar laer mya-awr, ngaeq ngaeq nar ngaeq-awr duidui lar lar, aerkhawfni laqkhaq caer nya. Ok, heu hmq nar, arsaq saq-ir hmq, arsaq saq-ir ma, arsaq saq-ir ma. Iqbax pyaeq-awr nae nuima khar nar-eu Miqyaer-anr mae nae, mawr ma laq, mawrlar mya, mawrlar mya, mawrlar mya, darkawq lafyaq, darkawq lafyaq, darkawq lafyaq hmq lawr. Barjeq laer aer-a, aqma tiq ma baenae, tsawrhaq tiq ghaq nae aqma tiq ma baenae darkawq laer arcuiv yawhuiq huiq laer nga laer teunav huiq huiq nga, bifnaeq nga, bifnaeq narhaq laer naeq nga. Nawr nuima nar-eu jeq, nawr nuima maqsar-eu jeq heugar baenae dawq ur laer, yawjeq majeq ngar janr haw naeq nya de. Aqda Miqyaer-or, ngaq baenae guv-eu taer guv nya. Yurdzae naeqlaf. Tiq, Aqda Miqyaer-or, ngaq baenae iqnan nuima maqsar nya, ngaq yurdzae naeqlaf. Dawq ur ghae. Nyiq, Aqda Miqyaer-or, ngaq baenae heu pyeuf nya, heu khoer pyeuf nya, yurdzae naeqlaf. Dawq ur ghae. Kar nar aqma-aer ma lawr. Tiqnan keuvlar ngae-aq, aqjeq mirnae bifnaeq maqnga jer, darkawq lafyaq khoerkhawfni lawr, aqjeq mirnae bifnaeq maqnga jer. Aqyawf pyaq-eu yawqjir lafkhoer zaq-anr ngae nae barjeq lawr, aqjeq laer kur-a, nuima bi lavnar taq khoer heu yamawr-euq mirnae lawr. Kar nar, mrdzaq ir ngae khawfni khoer heu laer parya mawr-eu baqdanae lawr, nuima nar-awr nae jav-euq lawr. Nar zaq jawrle nar khawfni aqyawf zaq lawr yawqha yawqha lavsaef laer lawr. Nar khoer hmq baqdanae noeqtsov taq-awr nae aqjox ngae paq nga, maqpyaeq nyani lawr, maqpyaeq nyani shaq-eu lawr. Nar darkawq lafyaq bifnaeq nar uqshoe aer law lawr, dawq ur ghae nga, dawq ur ghae nar nyiq khof dzanr ir nar, darkawq lafyaq heu lawr bikhof naeqlar-a jeq le. Haeq laer, ngar maqpar geuf ma laer, ngar pyaeq nya jir ma laer, tuvlof aer lar-a jeq. Nar, aqjeq laer mawrlar nya nar ngaq gharduq de, ngaq gharduq zif mirnae lawr. Aqjeq, yawjeq majeq aqyawf heugar dawq ur nae aqjeq gardanr cawq-a tiqjeq maqbar jeq-a heu-aq. Aerkhawf ni, darkawq lafyaq nar, มันสื่อถึงให้เห็นภาพว่า Sanqpaq Yeqsur lawr aqdui nae jawr nae, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr baenae cawba-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui kar narluf-eu yawqjeq navluf siqnya-awr nae, aqdui aqyawf-anr baenae anaeq nar aqyawf yawqjeq navluf yurdzae jir ma laer, aqyawf siqduq nya-euq mirnae lawr, aqyawf siqnya-euq mirnae, aqyawf siqnya-euq mirnae aqyawf deuvcaev ghae ngaq nar, khoerjeq nae aqyawf zaq yawqhar yawqha lavsaef-eu garkawv ni maqpar noeq ni yurcaev ghae nae nuima bi lavsav taq nga. Nar nyiq khof dzer nar beu bif khof lar mae dzer haeq laer, ngar maqpar geuf ma laer, ngar dzeur nya dzeur ma laer, ngar iqbax pyaeq nya dzeur ma laer, ngar nuima nar-eu khoer bi lavsav taq dzeur ma laer. Nar ngaq baenae ngeur khawf ngeur nya, aqyuif aqnyir deuq, aqjeq mirnae nar tsawrhaqzaq tiqjeqpaq-anr baenae nar ir-awr tiqjeqpaq-anr baenae yamawr nae nuima nar ir shawq nar, pyaeq-eu laer aer-eu khoer-aq yawshaq nya. Aerkhawf ni maqawq-eu maqngeur nar, maqjanr nya maqngeur. Miqyaer nawq nae jawr mirnae lawr. Miqyaer nawq nae jawr mirnae, Miqyaer-aq aqdui-anr gaq-awr nae aqdui khar pyeuf-eu yawqjeq navluf saevdzeuf aqjox ghae-eu maqkaq, nawr arnavni jawqghae arnavni doer-awr arnavni aqjox cur-awr arnavni cur-awr aqjeq aqjox arnavni dzae-eu lawr khawf ni, khoer-aq Miqyaer khoerjeq-anr maqhaw nga. Lafnyir paw maqhaw lawr. Aerkhawf ni, nuima lafkhoer nawr Miqyaer mirnae nuima aqjox taq-awr, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer mirnae anaeq ma laq laer lawr. Khoerjeq mirnae Miqyaer haw-eu baqdanae, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-awr Miqyaer nawmaf mirnae gaq mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr ngaq-anr khawf ni lawr. Nar, nganyaf khawf ni, nganyaf nae khar ngaeq laf-euq lawr. Nganyaf khawf ni jawr-eu jeq pyeuf mirnae lawr, nganyaf khawf jawr-eu jeq pyeuf mirnae yawjeq majeq nganyaf ngaeqlaeq nar khawf ni iqbax sharpyaeq ma lawr. Nganyaf khawf ni ngaeqjawr jawr-eu jeq khawf ni pyeuf laer nganyaf khawf ni jawrgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr. Nar, arsaq saq-ir ma, arsaq saq-ir ma, guiqlanq bi sharcaw mawf nya. Nawq nae narluf-eu jeq, nawq-anr mirnae gheu taeqtaq-awr nae nawq-anr mirnae maeqshi paw maqbi le nyani gheu taeqtaq-eu jeq-anr mirnae aqduimaf deuvcaev lar ma laq? Deuvcaev lar ma laq? Deuvcaev lar ma-awr. Deuvcaev lar ma. Nar, teu, uqshoe arcuiv ngaeq mawfnya siq, maeqshi paw tsawrhaqzaq, or-ir ngar iqbax pyaeq dzeur ma, iqbax pyaeq dzeur ma, iqbax pyaeq dzeur ma, maqngeur nar khawf ni ngaq-anr tiqjeq maqghae nya ghoer, tiqjeq maqghae nya ghoer laer tov lof aer-eu tsawrhaq mae, aqcawq navmaqtser ghae-eu. Ngeur mae-awr, teumirnae iqnan aqcawq nae bi aertaq-euq maqngeur nar, or-ir nawr-aq laf laer ngar maqngeur nar khawf ni nawr-aq maqdzanr nya, maqdzanr nya, maqdzanr nya laer tov lof-aer bi duqtuq haw-eu maqngeur nar khawf ni bi nyaef haw-eu tsawrhaq, bi nyaef-awr nae nuima nar ir-eu tsawrhaq mirnae, aqdui aqyawf mirnae iqbax pyaeq nyani aqduimaf guiqlanq sharlar ma-awr lawq. Khoerjeq nae deuvcaev nyani lawr. Teumirnae ardov maqnar siq baenae narhaq mawfnya. Nawq-eu daefzir lafkhoer nae tiqjeqpaq bi nyaef deuq haw-awr, iqbax yawqha, iqbax maqpyaeq nyani jav ma laq? Yawlaf nga laer aerlar-eu deuq bae, aq, yawduima coeqlar nya hawr ngae pov lawr. Khawf ni iqbax pyaeq garkawv nae jawr sawr nar, awqlar gar dur mya-eu. Teumirnae ardov maqnar siq ngaq baenae ngaeqcaw de. Nar, aqyuif aqnyir ba live paw hawluf-eu deuq khawf ni ngaq-anr ngaeqcaw nya mae de. Yawjeq majeq nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq bi nyaef taq-iq. Maqngeur nar khawf ni, aqda aqma nae, or-ir nawr-aq aqjeq, teu dzerdzaq mirnae, maqngeur nar khawf ni, gaq-eu jeq maqya laq, maqngeur nar khawf ni, tiqjeqpaq nae bi paftawf taeqtaq-awr nae khoerjeq nae maqoe dov nyani lawr. Aqjeq garkawv nya laer lawr. Maqngeur, tiqghaq navnav khawf ni maqmuiq maqshawr-eu nuinoeq laq, maqngeur nar khawf ni maqmuiq maqshawr-eu dawq laq laer yawmyaq jeq nae bi uvlanr taq mya lawr. Yawjeq majeq ngar, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr uqshoe nar beu, ardov maqnar siq nar beu, yawr-aer laf nga laer bi daeq mya lawr, yawlaf nga laer lawr. Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr yawlaf nga laer aer-eu ghaq-anr ngar iqbax pyaeq-awr ngar nuima maqpar cawv ma laer, heu dzerdzaq mirnae lawr, ngar aqgeu dawq ngae nga laer ngaq mirnae guicaw de. Nawq-anr khawf ni ความอิสระ bi ya mawf mya. Ngaq-anr khawf ni ngaeqcaw de. Irma de, ngaeqcaw de, baqpaw hawdeuq khawf ni de. Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr yawr laf nga laer aer-eu ghaq-anr, ngaq-anr yawr-aer laf nga laer aer-eu ghaq-anr, ngar iqbax pyaeq-awr, ngar iqbax pyaeq-awr, ngar nuima maqpar cawv ma. Ngar nuima maqpar cawv ma. Ngar, ngar, dawq hawr-eu nuinoeq, dawq hawr-eu nuinoeq, heu nae bi uvtaeq-awr, heu nae bi uvtaeq-awr, daeflaf-eu iqbax-anr, daeflaf-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Pyaeqnaeq laf. Nawr iqbax pyaeq-eu, nawr iqbax pyaeq-eu gar ngar hageuf ma. Gar ngar hageuf ma. Ngar, ngar, nawq-euq baq-anr ghoe-awr, nawq-euq baq-anr ghoe-awr, naef sanqpaq-euq dawq, naef sanqpaq-euq dawq, hawr-eu nuinoeq heu yur-awr, hawr-eu nuinoeq heu yur-awr, maqbi khaeqni ghawqcaev caev ma. Maqbi khaeqni ghawqcaev caev ma. Ngar, ngar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr, naef Saqdaq-euq gar lavcawv jir-awr, naef Saqdaq-euq gar lavcawv jir-awr, paftawf taq-euq smrcav deuvcaev jir ma. Paftawf taq-euq smrcav deuvcaev jir ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, guiqlanq shar-eu ma. Guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok. Teumirnae lawr, guicaw maqlaf nawr, guicaw maqlaf, ngaeqcaw maqlaf. Ngaeqcaw taef-a lawq, ngaeqcaw taef-a lawq, jan ma. Iqnan laer-aq maqngeur-a, nyishawq laer maqngeur-a. Aerkhawf ni nawr iqbax pyaeqnya lar shaw-euq nar, nawr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq, อิสระ lawr, อิสระ ความอิสระ nuima jirlov ni or-e lawr. Teumirnae laejae-awq lar, maqjanr nya nya laer, paqma dir maqjanr nya nya le laer aernar, Miqyaer baenae shar-awq, shar-awq arlawq. Shar nar za taef-a. Maqtaeq nuima siq deuq yasiq lafkhoer jawr boftaq. Shar-awq shar nar za taef-a jeq. Teumirnae laejae-awq de, laejae-awq. Ngar khawf ni laejae ma. Ngar khawf ni ngaq da mirnae oeq khof zmq-anr nae iqbax pyaeqnya-eu laer aer-aq, maqawq-a de. Maqawq-a. Guiqlanq shar shar teuv laer ma ngar khawf ni. Ngaq da-euq garkawv ja nar lawr, ja keuv lar nar nuima paerlar paerlar maqbi tawf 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 tawf-aer dov dov lar. Ngar khawf ni laejae ma. Kar nar, ardov maqnar-seq khawf ni jav paq-ar lawq. Yawqha-euq yawfjir lafkhoer-anr nae, barjeq nuima nar-awr nae nuima baw-awr iqbax maqpyaeq nyani. Aerkhawf ni aqnymr-aq jan ma. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq khoer nuima baenae ga-anr ir-awr nae duqcir khoer kanav taq-eu mirnae iqbax pyaeq ma de. Ok. Ghoer nawr pyaq beu guiqlanq sharcaw-eu jeq maqbof naeqlaf-eu jeq nga. Ngar mae-aq guiqlanq sharcaw-eu jeq maqbof. Lawr, maqngeur nar maqjav nar maqjav nar laflaf ni arnyaf beu iqbax pyaeq-awr nae nuima nar-awr nuima baw-eu teujeq dzaq-anr baenae garkawv-anr nae ghaq bif-euq mirnae lawr. Aqyawf barjeq ผมก็โดนประจำ คำว่าโง่ แต่ไม่เป็นไร เรายิ้มให้ก็จบ เรายิ้ม aer-awr tiqpov nae ยิ้ม laer teu paq coq-eu. Barjeq หนูขออธิบายนิดหน่อยนะคะ Barjeq lawr การที่บางคนบอกว่า คนนี้มาพูดแบบนี้แบบนี้ให้เรา เราไม่คิดอะไรหรอก เพราะว่าเราไม่คิดมากอะไรนะ ไม่ใช่นะคะ หนูว่ามันเป็นการที่เหมือนกลบความรู้สึกตัวเอง Yawqha-euq nuidur nuilov-anr baenae daeqkaq-eu jeq pyeuf nya-ar lawq. Or ngar tiqjeq maqnoeq, or ngar tiqjeq maqkae nya laer, ไม่เป็นไร tiqjeq maqngeur-a laer aer-eu teu lawr. Yawqha-euq nuinoeq-anr baenae daeqkaq ghardur nya ngaq gharduq nar lawr. Ngaq nae sharnoeq nar lawr, yawqha-euq nuidur nuilov maqngeur nar khawf ni nuinoeq-anr baenae ความรู้สึก baenae daeqkaq ghardur nya nar-aq, haeq lawr tiqjeq maqnoeq-a ไม่เป็นไร laer aernae tiqpov ngaeq ngae-a ไม่เป็นไร, nyiq pov smq pov ngaeq ngae-a ไม่เป็นไร. Aerkhawf ni nawq-euq nuima lafkhoer nawq nae yagaq-awr nae, nawq nae sharnoeq taq-euq khoer laer yur uiq taq mirnae, laer yur uiq taq mirnae, tiqpov dovlar ngae-aq, tiqpov dovlar ngae-aq aqcawq lof-aer maqdov lar, pmq laer lavbeuf cawq lof-aer dovlar-a lawq. Teumirnae ไม่ใช่ว่าไม่เป็นไร แต่ว่าประมาณว่า บอกพระเจ้าว่า พระเจ้าคะ อะไรอย่างเงี้ย พระเจ้าครับ วันนี้ผมเจอแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ผม หรือว่าหนูขอให้อภัยคนนั้นที่พูดไม่ดีใส่เรา หรือว่าอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็หนูว่าดีค่ะ ดีที่การที่เราจะบอกความรู้สึกกับพระเจ้า อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งพูดบ่อยก็คือยิ่งดีเลยนะคะ โอเค ผมสอบเกาหลี วันที่ 24 เดือนนี้ ขอฝากอธิษฐานเพื่อได้ไหมครับ อ๋อ แต่การยิ้มนั้นมันมาจาก ความรู้สึกที่จริงใจข้างในครับ ก็ดี ดี ดี ดีค่ะ ดีค่ะ โอเค Ghoer tiqghaq taef-a laf, tiqghaq taef-a laf tov nar, ก็น้องชาย อ้อ ใช่ไหมคะ น้องชาย แล้วก็จะอธิษฐานเผื่อทุกคน yawqghaq navluf guiqlanq sharcaw ma de. Nuima nar-awr nuima baw-eu teujeq dzaq nae lawr nar-aq, iqbax pyaeq-eu paw jeq dzaq nae ก็เดี๋ยวจะให้อันนี้มานะเสเนาะ ใช่ครับ จะกลับถึงห้องคุยกับพระเจ้าทุกวันเลย โอ้ย ดีมากอะ ดี การที่เราจะใช้เวลากับพระเจ้านี่ถือว่าดีมากเลยค่ะ ใช้เวลากับพระเจ้า เฝ้าเดี่ยว เขาเรียกว่าเฝ้าเดี่ยวใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้ aqdui Maqnarse อธิษฐานเผื่อน้องชายเนาะ ที่จะสอบ ได้ เกาหลีใช่ไหมคะ สอบวันที่ 24 เดือนนี้ อ๋อ ก็ แล้ว มีความสุขครับ มีความสุขครับ ที่ได้ยิ้ม ได้หัวเราะให้กับพระเจ้าครับ ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะอธิษฐานเผื่อการให้อภัย แล้วก็ อะไรนะ nuima nar-awr nuima baw lawr ใช่ค่ะ โอเค เราจะเริ่มอธิษฐานกันเนาะ Aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq sharma de. Ghawqshaq gaqnya Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr ngamaf ciqhuiq ciqmanr, nawq-eu tsawrmyanr bae ngamaf jaceuq ma. Miqyaer-aer guiqlanq ma. Aqnymr jeq nawq-eu dawq ngamaf-euq daefzir khoertav nuima nar-awr nuima baw-eu garkawv ngamaf-anr maeqnaeq laf-awr, ngamaf daefzir khoertav aqjox-aer ya lavsav-awr aqjox-aer ya lavtaq laer ngamaf-anr maeqnaeq laf mae. Miqyaer-or, haeq ardov tiq ghaq haeq aqyawf Kali-anr bae ya sawf ir ngae tiqjawr Miqyaer-or, aqyawf daefzir khoertav haeq nuisar of-eu jeq, nawq-euq yasiq jawrganr aqyawf khoertav tiqbyan tiqlof ni nawr maeqnaeq siq lawr. Aqyawf ya ir ya lar gar maqaer, ya sawf gar maqaer, Miqyaer-or, nawr aqyawf daefzir khoertav nawr jawr, nawq-eu baoq aqyawf khoertav uvkaq uvlanr-awr, aqyawf daefzir khoertav nawr sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr nawr guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq gar bae nae guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya. Nawr-aq heu aryamq heu tserdov-awr nae nawq-eu dawq yangaeq-awr, ทางบ้าน pawnae-aer khawfni yangaeq cawq, live pawnae jawr deuq nae khawfni yangaeq cawq-awr ghaq yabi lar-euq mirnae guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq gar bae nae tsawrhaq myaqmyaq ni Aqda Miqyaer-or, iqbax pyaeq-eu laer aer-eu heu Aqda Miqyaer-or, yawshaq nya, yawshaq nya. Aerkhawfni Aqda Miqyaer-or, ngar jan ma. Nawr-aq ngamaf nae jawr nae, ngamaf-euq dawqpae jawr nae, ngamaf khar pyeufluf-eu jeq mirnae nawr siqnya mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngamaf yawawq awq-aer pyaeqnya ni Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq, nawr cawba naeqlaf siq. Hawr Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq nuima lafkhoer tiqjeq navnav nuima nar-awr nae, nuima baw-awr nae Aqda Miqyaer-or, ngamaf maqpyaeq nya ni, maqjanr nya ni yawmyaq ghaq jawr mae. Aerkhawfni Aqda Miqyaer-or, nawr-aq nargawr lavsav taq-euq Miqyaer pyeuf mae. Ngamaf pyeufluf-eu jeq mirnae nawr siqnya-awr nae, ngamaf mirnae cawba naeqlaf mae laer ngamaf jan ma. Aqda Miqyaer-or, haeq-eu gar bae nae narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav nawq-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq lawr. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf lar ur-awr nae aryamq nawq-anr mirnae bifnaeq-awr nae naqlif 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง lafkhoer, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr mirnae bifnaeq-awr nae nawq-euq dawq narhaq lar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-anr mirnae guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq mae laer ngamaf jan ma. Hawr Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf nuisar maqof luf nar khawfni Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf mirnae nuisar bi of lawr. Laqkhaq maqcaer nmr nar khawfni Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf mirnae laqkhaq bi caer lawr. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-anr mirnae hawluf-awr nae ngamaf-anr mirnae lafkhawf taev taev Aqda Miqyaer-or, nawr uirluf gar ngamaf yamawr ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq teu-aq yawduir ma-aer huiq nya, yawduir ma-aer huiq nya, yawduir ma-aer muiq nya, Aqda Miqyaer, yawduir ma-aer muiq nya. Nawq nae ngamaf-anr mirnae gaqnaeq laf-awr nae, ngamaf-anr mirnae hawteq-awr pirnaeq laf-eu jeq-anr mirnae Aqda Miqyaer-or, ngamaf hageuf ma, ngamaf hageuf ma. Hawr Aqda Miqyaer-or, haeq heugar nae yanaq ir-awr nae Aqda Miqyaer-or, yayuf gar, yayuf gar khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr maqmuiq-eu saflar cantae-eu luf-awr Aqda Miqyaer-or, lavbanq lavmur luf nar khawfni nawr nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae Aqda Miqyaer-or, deuvcaev jir ma, deuvcaev jir ma, deuvcaev jir ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf nuima sarlaev ni Aqda Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer ghaqnaq naq nyani khawfni nawr cawba naeq siq lawr laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Or, guiqlanq ma de, ngaq ha nae khof 11 ghaq jawr nga siq. Laqkhaq caer mya lawr, laqkhaq caer mya. Aqjeq mirnae nar, ngaq ha khawfni heu aryamq teulof-aer Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer nga lawr, ngamaf janr ngae-aq, janr baebae ngae-aq lawr, janr baebae ngae-aq, tiqghaq navnav ngar khawfni dawq lof, teulof khawfni maqngaeq nya nya. Aerkhawfni haqlawr ngaeq-aer yajanr nar, nawmaf khawfni ngaeq-aer hawnaeq laf-awr nae sarpawq naeqlaf mirnae lawr, heulof ghae nga, heulof ghae nga, heulof ghae nga, heulof nga jer lof-aer tov lof-aer aernaeq laf mirnae lawr, guiqlanq huiqdui dui mir-a te. Ngamaf nae jawr nae ngamaf mirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar mirnae lawr, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar mirnae guiqlanq duidui mya. Ngaq nae khof tser ghaq jawr nga siq. ขอบคุณพระเจ้า jer อธิษฐาน ได้กระตุ้นจิตใจมากเลยครับ jer อาเมนครับ jer ก็มาพูดคุยได้ เพราะว่าใน 1 อาทิตย์นี่เรามีหลายรายการเลยค่ะ ใช่ค่ะ หลายรายการ แล้วก็อยากให้เนาะ อยากให้เข้ามา แล้วก็ เพราะว่าแต่ละรายการก็จะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกันค่ะ บางคนก็ guirgeur-awr nae ghaq bif laer guiqlanq dawqmaeq laer yawmyaq jeq jav-ar lawq. Teumirnae ติดตามไว้ ติดตามไว้ ได้ติดตามหรือยังคะ ได้ติดตามหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้ติดตามก็เข้าไปในเพจ แล้วก็ไปติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นทุกการเคลื่อนไหวของเรานะคะ mae-ar lawq. ติดตาม taq-ir de. Aqjeq mirnae nar ngamaf video lawqmur maqngeur nar khawfni live gar yawqjawr navluf yahaw paq-aer lawr. Teumirnae ติดตาม ir-ar lawq. Aryamq tsaqlar nga-ar lawq. Aryamq tsaqlar nga, aerkhawfni myavmyav jawr maqsiq nga siq-awr. Aerkhawfni yawqpov yawqmawr dzoer taef-ar lawq. Yawqpov yawqmawr dzoer taef-a. Nirnov dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, เสียใจนิดๆ jer ที่เวลาไม่ตรงกัน แต่ก็เนี่ยยังได้พูดคุยกันใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ยังได้มีเวลาแบบสั้นๆ ที่สามารถพูดคุยกันได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ แล้วก็บอกว่าจะไปแล้ว แต่ก็ไปนู่นแล้วค่ะ แล้วก็ไปนู่นแล้ว ก็จะหยุดจริงๆ แล้วค่ะ จะหยุดจริงๆ แล้ว Aqduimaf Miqyaer barjeq ชื่อรายการ tiqpov aer-awr nae, saq saq ir bawq, taq jav de nawr siqnya ma laf? Maqsiqnya siq-a, tov nar yamaeq nga yamaeq-eu. Ok, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq, zaqguq, ok, วัยรุ่น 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 ข้างในก่อน วัยรุ่น ที่พระเจ้าโปรดปราน Ok, tiq nyiq smr laer nar tiqkawv lof-aer yajanr de. Aqkaq mae te, tiq nyiq smr, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq, วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน ใช่ไหม ถูกไหมคะนี้ โอเค อาเมนครับ jer ฝันดี พระเจ้าอวยพรทุกคนครับ jer guiqlanq ma de. ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนเลยนะคะ Miqyaer bosav de. Aqjeq-a ภาษา Aqkaq nar ฝันดี nar uqcif yufmuiq de. Uqcif yufmuiq de, jer uqcif yufmuiq de. Bye bye.